Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 20-гӀа март ду, 20 март, 2022-гӀа шо. Канал Реалити, стрим, Zoom стрим ю вай тахана. Марш догӀийла шадерш, вайн бархӀ даьлла Гамбургера хенца, Джохара хенца 10 даьлла вайн. Марш догӀийла шадерш. Друзья, стрим на чеченском языке. Сегодня Zoom стрим. Вместе обсудим ситуацию касательно Ичкерии и Украины. Событий в Украине, войны, развязанной, поговорим о войне, развязанной фашистской Россией против суверенной независимой Украины на чеченском языке. Завтра обязательно поговорим и на русском. Так. Уведомление будет завтра, если будет стрим, обязательно будет. Сейчас я сделаю стрим, ссылку, чтобы можно было, чтобы все желающие могли присоединиться. Так, закрепим. Так, Вася Гилдиев, вітаю вас, Довиле. Ва алейкум ассалам, леди, марш йогӀийла, Ганс. Тоже тебя приветствую, марш вогӀийла хьо. Так, вот ссылка. По этой ссылке вы можете зайти в Zoom, я вас увижу, приму, и мы сможем обсудить. Марш догӀийла шадерш, Украинехь вай хӀуъа, вайн лаа, ца лаа, цу юкъе нохчий бу, нохчий юкъахлуш бу. ТӀаккха Украинан дуьхьал беш болу, тӀом баьккхина йолу Россия. Вай оцу деа бӀешарахь вай мостагӀа ю, Россица мостагӀа мел верг вай доттагӀа ву. Мел верг ваца, ну, потенциальный доттагӀа ву кхин, потенциальный союзник ву кхин. Вайна зулам дина вай дайан гӀаьскхий бу, тӀаккха ахча луш шорта, шорта далахь, царна шорта долчух тера ду и 300 тысяч луш, 450 тысяч луш, 300 эзар сом луш, гӀаьскхий рублеш луш, 400, 500 эзар луш, и цхьацца видеош бу кхойна, цара дӀасакхуьйсуш цу ахчанашца. Тамаш байта гӀерташ, нах кхин тӀеузу гӀерташ, ӀийгӀо гӀерташ бохкуш бу уьш и ахча гойтуш. Цундела вай оцу нахе цхьа кхайкхам беш, я вайна хетарг олуш, кхетар болчух тера бац уьш, шаьш арабаьккхина некъан. Царна шайна гӀуле хуур ду шаьш лелош дерг. Но вай позици, маьрша нохчийн позици, Ичкери позици, хӀунда аьлча Ичкери бен маьрша нохчийн позици яц, хӀунда аьлча вай кхоьллина йолу пачхьалкх, вай президент, вай цунна юххе бойла хила болу вай накъост, вай хьалха бойла болу хила болу наха, цара кхоьллина йолу пачхьалкх Чеченский Республика Ичкери ю. Ичкери байракх кӀелахь, суна тӀе яккха гӀуш йолу шуна байракх кӀелахь, тӀемаш беш, подписчик деш, лаалеш, цӀий Ӏанадеш, гӀаьскхий эша а беш, президенташ вовшах а бетталуш, куьйга таӀадеш, подписчик деш. Бина боккха болх бу вай къомо. Инзаре боккха болх бу и. ХӀинца юхабан безаре аьлча, юхабийр баре аьлча, вай къомо, цунна дукха нах согласиться а дийр доцуш, реза а хир боцуш, юха и мах охьабилла, хӀунда аьлча инзаре боккха мах охьабиллина вай цунна. Цундела вай цхьана агӀо нисделла цу тӀам юкъе. МостагӀа вай, ас ма-аллара, вай хилларг ву, бӀешерашкахь вай хилла мостагӀа ву, вай хьийзинарш, вай дайан мостагӀа ву и. ТӀаккха цигахь дӀа а бахана, чӀир оьцуша, Украинан гӀо а деш, гӀаьскхий эша а беш, Ӏаш вай нохчий нах бу. Цундела вай, вайх ца хьакхалуш ца дуьсу-кх юха а. Аца Кадыров берша, Кадыров сан берша, кадыровец боцарша бу-кх цу юкъе, российский бу-кх уьш, я берша, россиянаш бу-кх уьш. Уьш нохчий бу-кх уьш, вай кадыровчу гӀазкхашка, украинчашка, вай гӀазкхи, украинчашка кадыровчу ала олу-кх вай цара, нохчий ма ала, кадыровчу ала. Бу уьш, уьш россиянаш бу. Уьш ма-дарра аьлча, уьш муьлш буй? Вооружённые силы КГБ ю уьш. И совет Ӏедал долуша, оццуьнан КГБ-ний ши вооружённые силаш яра. ХӀинца Росгвардии, хӀинца полк Ахмада Кадыровой, второй полк имени Ахмада Кадырова, вайн биргал хаьа юй, ФСБ, вооружённые силы юй. УФСБ по Чеченской Республике йолу, цуьнан подчинение. 17-й год, 17-чу шарахь цара нах бойуш хенахь ФСБ-но хьалийца, ФСБ-но пытать беш, допрашивать беш, акхаьга хьалоцуьйтуш, хӀара вооружённые силаш ю, хӀара силовой составляющая. Карательш бу уьш, НКВД, всегда хилла ю карательный отрядаш. Ах, Абдурахман Автурханов шен книги тӀехь язъеш бу уьш, вооружённые силы аьлла. Бац хӀара нохчий. Нохчий царна юкъахь хьала хилла, но хӀинца санна цара иштта на поток хӀоттина хилла бац нохчий. Хилла царна юкъахь царский Россия йолуш хенахь, дикий дивизи а хилла, гӀазкхи армехь тӀемаш беш беш. Амма спецслужбана, вооружённые силы, КГБ, церан хӀинца оццу тайпана хилла бац. Ну, хӀинца вайна уьш цхьа нохчий бу уьш, нохчий къомах бистхуьлуш а бу уьш бохуш бу. Уьш а хуьлийла дац нохчий къомах, хӀунда аьлча цара нохчий къоман интересаш хьалаяьккхина яц цара. Уьш а кхечу пачхьалкхийн, кхечу къоман интересаш хьалаяла лелаш бу. Не нохчий, а кхечу къоман. Амма гӀазкхий бу. ГӀазкхий Россия ю, империя ю Россия. Вай нохчий къам а цкъа а нохчий къоман интерес хьалха а яьккхина, цхьа эскар дахана дац, нехан латта даккха. Вайна йовзуш йолу история. Вай нохчий история йолуш. Нехан цхьа латта кусок яккха, нохчий къоман интерес хьалха а яц, но вооружённый отряд а, герзо юьзна отряд а, тӀемало отряд а яхана яц цхьана метте. Амма и импери ца хилар билгало ю, дуьнен чохь иштта ду къаьмнаш, империяш ю, империяш йоцурш ю. Импери бохург кхин къаьмнаш, кхин мохк хьабохурш бу, шайна куьйга кӀел берзеш. Маьрша пачхьалкхаша, вай санна йолу нохчий къам а, уьш а цкъа а еш Кавказехь дуккха а къаьмнаш ду-кх вай. Кегий, даккхий, даккхий къаьмнаш ду, гӀазкхаша дай а ца дайнехьара, кхин а дукха а хир дара, ну, къаьмнаш. Вайна юкъахь вовшан цкъа тӀемаш бина бу аьлла, цхьа тӀом бац вайна хьабийца. Оццал тайп-тайпана къаьмнаш ду, тайп-тайпана динаш долуш. Жуьгтий бу вайна юкъахь, Дагестанехь бу, кхечанхьа бу, Нохчийчохь бу, горский еврейш уьш, шайн дин леладеш. Царна цкъа геноцид ца йина вай, цкъа уьш хьийза ца бина вай. Дац-кх историяхь. Иштта цхьа погромаш йинийра, хӀинца, Хрустальная ночь олуш, иштта дуьнен чохь цхьацца гӀарйойла, цхьа къам хьийзадеш, цхьа къам цхьана къомо шайна юкъахь Ӏаш долу дуьйш, хӀаллакдеш. ХӀумаш долу-кх история. Иза вай хилла дац цкъа Кавказехь, я вай а ца дина иза, я кхечу кавказский къаьмнаша ца дина иза. Вовшен юх-юха Ӏуьллуш йолу шина пачхьалкхо я шина къомо вовшен байъана а бац. Цхьа сраженеш хилий, байиш хилий аьлла история иза а дац вай. Цхьана а болуш, тайп-тайпана шайх Мансурин тӀера дӀаволавелла, дин вай Кавказехь, Северный Кавказехь, цигаш Адыгея, Краснодарехь, цигаш лелла волу шайх Мансур, иза тайп дуккха къаьмнашна юкъахь хилла, ша нохчи а волуш, церан хьалаваьлла, вайн массара а хьалаваьлла хилла. Юха суьйли аварец хьа а веана, имам Шамал, вай нохчашна юкъахь хилла, вай нохчийн отрядаш юкъахь кхин а къаьмнаш хилла. ГӀалгӀай хилла, кабардинцаш хилла, карачаевцаш хилла, черкешаш хилла, суьйли хилла, тайп-тайпана къаьмнаш хилла. ХӀинца хӀара тӀом беш хенахь хилла, иза хилла, иза хьал хилла вай. Вай декъа гӀаьскхи хьежам хьежжа, цхьацца долу къаьмнаш вовшенца гӀаьскхаши агӀо лаца а хьежжа, хӀинца хӀирий хьалоцура вай. ХӀирий, гӀаьскхаша царна ставка а йина, керста а болу дела, тӀаккха тӀедеана къам ду хӀирий къам. ТӀаккха царна ставка йина, ну, тӀаккха хилам хилла, гуьржий а хилла, эрмало а хилла, вайн чу тӀемаш беш. Дуккха а хилла, генералаш хилла, кхин а хилла. Ну, как къомо санна ца хилла уьш. Уьш хуьлуш хенахь, хӀинца Кадыровара Украине ма бахийтара, не шайн къоман интерес хьалаяьккхина хӀинца. Грузи, арми вайна тӀе а летта, вайгара цхьа латташ хьадогӀуш вай дойуш хилла. А и Грузи эпсарш, Грузи салти, гӀаьскхи интересаш хьалаяхана. Иштта хьан чу баьккхина хилла бу. ХӀинца Кадыровара Украине ма бахара. ГӀаьскхи интересаш яц. Цундела иза вай кхуьучарна кхетийта, вайна хаа, тӀаккха дуккха а хӀуманах кхеташ нах бу вай хӀокху чохь бистхуьлуш а, чу а бохуш тӀаккха, диста а хуьлуш. ХӀума дийр ду-кх вай Дала мукъалахь. Дала беркат дойла-кх вай деш дерг. Так, мичахь ву сага чу вогӀуш ма вац шу. Так, собар дийлаш. Так. Так что ряженые кадыровцы до сих пор в Украине. Да, кадыровцаш бу цигахь, видеош кхуьссу, уьш болуш бу цигахь. Аслан, тӀаккха ас яздинера хьоьга под последнее видео, и Цимбалюк боху буьйхамний нохчийн цӀарах къамелаш деш яра и. ХӀаъ, хьажара со яийтинчуьнга, цо дина ца хьажара цуьнга, цхьа жима хьажара. Ну, болх бан беза цигахь болу украинцаш, болх бан беза, Цимбалюко, питантош а ма-аллара цигахь нохчашна, гӀалгӀашна юкъахь цхьаъ хьалаайбеш, охьатайбеш, иштта хӀума элира. Ну, дукха, хӀун дийр ду, Цимбалюк гӀаскхашна юкъахь хӀинццалц Ӏийна хьавеана саг ву. Вайна юкъахь бу и, вай дӀааьлча и гӀаскхи хӀума дуй, вайна юкъе дӀа ца хаьдда. Цимбалюк тот же русский, только с высшим образованием. Иза гӀаскхи ву, Цимбалюк. Обрусевший, такой чистый русак ву дуй, только с высшим образованием. ТӀаккха и церан хӀинца цуьнца къамел деш, Цимбалюке, цуьнца ведущий журналисто къамел деш, цо олу чечены. И чечены бохуш, Конотопехь поезд тӀера охьа а вогӀуш, и шайн хабарш юьйцуш, Ӏийна нах бу уьш. Они кхиъна дин чкъор ма кхиъний цул тӀаьхьа. 25 шо ма ду, вайн дуьхьал тӀом гӀаскхаш бо вай. 25, со шов, 27 шо. Хан ма кхочу кест. Дуьхьал тӀом болабелла. Вуьшта вай цара бегӀ до, вайн цара и цӀе кхулла, вай расчеловечивать дара, хӀинца украинцаш муха бо химическое оружие, нацисты, хӀун а динарг бохуш. Иза шаьш нах байа болеш хенахь, деш церан тактика ю гӀаскхи. ТӀаккха хӀинца цхьа 20 шо ма даьллинехь, цхьа нохчичо, цхьа жимсаго Ӏехавелларг вуй цу пропагандах, я цу гӀаскхашах дог-ойла йолу нохчи вуй 20 шо даьллачу хенахь. Цо хохлы бохур ду, там нацисты бохур ду, террористы бохур ду, иштта ю кхин пропаганда. Ну, вай кхето веза, Цимбалюк кхето веза. Массара а комментареш язъя еза, объяснять дан деза. Хаза ала деза наггахь дуй, наггахь чӀогӀа а беза, ма-дарра дӀа а олуш дуй, хӀунда аьлча цхьацца вега ца кхеташ хуьлуш. Так. Селхана около 100 дӀавигна чисто за 300 тысячи баханчарех. Хачукаев боху и. Виган вигни около 100. Ну, и кхин цхьа баккхийм бийр бац уьш, и ма хаьа суна. ХӀинца хьагуш долу картина гӀаскхи соьца наступленеш яра, тӀаккха украинцаша хӀинца тӀом муха беш бу. Цигахь муха ю система? Дуьххьара бохуьйтуш берш, хьал и цхьа спецназ кадыровский туда-сюда аьлла, уьш ю, ДНР милиции, ЛНР милиции ю бохуш йолу. И шаьл бича гул а йина, цу, иза украинцаш бу уьш. ХӀинца вайн кадыровцы олучохь бац украинцаш. ХӀунда аьлча шай и ЛНР, ДНР-енаша цу кадыровчалла дукха болуш чубахкийтина цара дуьххьара потеряш церан хилла. Уьш байъина, цул тӀаьхьа арми потеряш хилла гӀаьскхи, арми потеряш хилла, срочникаш байъина гӀаьскхи, хьа а лийцина, кеманаш чу даийтина, кадыровцаш байъина дуьхьа. Юха йогӀуш ерг арми ю, юха царна тӀаьхьа йогӀуш ерг кадыровский карательш бу, вооружённые силы ФСБ ю уьш, кадыровцаш. Вооружённые силы ФСБ ю йогӀуш дуй. Путин ФСБ ву, Патрушев ФСБ ву, цара оццул шайна Ӏама беш кечбина, шайн нах бу уьш, и специально спортивный комплекс еш, для тренировочный лагерьш еш, да, террористический лагерьш еш. Шайн Ӏамийна бу царна. Уьш хьан чу баьккхина. Уьш кхачалуш бу, уьш бойуш бу, и они сой ца кхуьйсуш, кхин дӀабахалуш бац уьш. ТӀаккха украинцаш тӀом муха бу? Церан территори йоккха хиларе терра, и цистернаш дӀасахуьйсуш йолу, и первый цель хилла украинцашийн. Эц бензовозаш ю, царна ечча, уьш хӀаллакйина, дуккха а йогӀийна уьш. Уьш йогӀийча, соцчу колонна, техника чудотта, солярка ца хилча, бензин ца хилча. Юха Украинан хьан чу гӀоьртан, массо а, Мариуполь йогӀеш ю, кхин Харьков йогӀеш ю, Киеван гондахь тӀегӀерташ бу уьш цхьа шай, дагӀерташ бохуш бу уьш. Юха зона ООС олуш ю, и цара тӀом беш йолу меттиг ю, Донецкий территори, Донецкий Народной Республики, Украины йолу меттиг. Цу меттехь царна кольцо ян гӀерташ бу уьш, цигахь лаца гӀерташ. Ну, цигахь украинцаш основной шайн эскар цигахь сосредоточить дина хилла. И цигахь гӀуллакх ца гӀур-кх церан, окружить ца боло цаьрга уьш, ийша а ца ло цаьрга уьш, чудахь шорта герз а ду, массо а агӀо, удача, аьтту хуьлуш бац гӀаскхашна. ХӀинца цара юхагӀеш городаш йолуш цхьа. Ци Мариуполь, как масалан, юха а йина, охьаотар ю цара, 3000 вийна, хьалха 20 000 вийна дуьйцу, хӀинца 3000 вийна, мирный нах бохуш дуьйцу, 3000, хӀинца тӀаьххьара йолу информаци. Арестович бохуш ву, Зеленскийчун цхьа вистхуьлуш ву цу чохь. Цо 3000 аьлла, Мариуполехь уже адам дийна, леш, дойуш адамаш ду. Украинча контрнаступление йолийна. Но гӀо доху, гӀо деш долу Украина соцуш а дац, дуьнен чу массара а хӀинца тӀаьххьара сомара дийнахь 800 миллионов долларов Байденс кхин а выделить дина, цул хьалха миллиард общий выделить дина, герзаш дина, дроны камикадзе олуш ю-кх. Дрон ю и, ракета ю-кх и фактически. Пультица дӀа а йоьдий, тоха йиш-чек чу тухуш. Юха а ца йогӀуш просто, дӀайоьдуш ю-кх и шаьш, снаряд ю-кх и, ракета ю-кх и. Литовчу, простой наха литовчу джипаш выделять дина, видео гина хир ю-кх шуна сообщество чохь ас чуьйла. Иза ю, ну, массо а агӀо, короче, гӀаскхашна пес йогӀеш ю-кх цигахь. ТӀаккха хӀинца гӀаскхий соьца украинчу контрнаступление йолийна. Контрнаступление хӀинца как разведка хуьлу первый наг. ДӀа чу а буьйлабелла, кхеран позицеш муха ю, слабый мичахь бу, чӀогӀа мичахь бу, иза шайн испробовать дина. Цара масштабное контрнаступление йолийр ю. А гӀаскхий гӀелбелла, 25 де ду тахана, бутт кхочу, 25-гӀа де ду тахана, тӀом боьду. ТӀаккха нехан махкахь поддержка йоцуш, яа хӀума, садаӀар, вижар, тӀехула хьийзаш дронаш, массо а агӀо гӀаскхий уже на истощение боьлхуш бу. Кхин цхьана шина кӀирнах, цхьана баттахь, оццу хьолехь уьш латта, уьш юхабовла безар бу. Тахана кхана украинча широкомасштабный контрнаступление йолийна, латташ хьадагӀа долла, уьш массово в плен сдаваться дан буьйлур бу. И шайн буьйлур бу я хууша, и контрнаступление шаьш елли. Украинча хӀинца еш лагерш ю для военнопленных, в большом количестве лагерш хир ю хӀинца хьалочу. Дуккха а сдаваться деш хир бу. Цундела и 300 тысяч эцвуй дерг, 450 тысяч эцвуй дерг, ша сдаваться дан дезий хууш дац, шен кхин хӀума шен царна кхалла еза, запасной там сухарикаш эца, хӀума хьаэцча гӀуллакх ду цунна, хӀунда аьлча йо тӀехь карийр ю-кх цунна дуй ша, юха плен сдаться дича шана. Я хотя бы оцу кога тӀе йихкина, боккха пӀелг тӀе ерзина, цхьа шен бирк юй, фамилия, цӀе а йолуш. Каравайта а ша. Желательно цхьа яга ца йогуш, железный иштта. Иштта хир ду цигахь дерг. Так. Чу волуш сага ма вац вай. Собар де. Мобилизация, скорее всего, мобилизация в ближайшее время хила йолуш ю шуна. ХӀунда аьлча Гиркин ву, о еш, мобилизация ца йича вукху хир дац бохуш, дуьйцуш ву и, дуккха ю цо и дуьйцам, мобилизация хила еза бохуш. Ну, в любом случае, мобилизация езар ю цигахь. Да, хӀинца и цара Нохчийчу а баьккхина Патрушевси, юха мила вара, Чайка вара кхин цигахь, бывший генпрокурор. ХӀинца Северо-Кавказский федеральный округ хьаькам ву ша бохуш, охьахиъна. Кабардин-Балкари, Дагестан, Нохчийчу, цигара дукхахберш мобилизация цигара йийр ю, хӀунда аьлча вай цигахь шорта молодёжь ю, а гӀазкхашна цаьрца цунна юьйцуш ма яра и самая большая рождаемость туда-сюда бохуш. ТӀаккха и территори разрядить ян хьовсур бу, уьш кӀезиг бан хьовсур бу. Уьш кӀезиг бича, тӀаккха уже цигахь Ӏаш долу къоман шена луъург дан йиш хир ю. Уьш дийна а битина цигара, геройш хилла, тхан толам а баьккхина, уьш цига цӀа баккхийта бахийтина бац шуна. ХӀунда аьлча уьш цигахь геройш хилла, цхьа заслуженный нах хилла уьш цигара Россия, Украина эша а йина, шадерг дина, уьш цигара хьан цӀа баьхкича, для России угроза ю и. Второй мировой тӀом болуш хенахь вайна уже второй, 44-й года ма дагӀий вай цӀера. Шайн толам болий гина, шайн шадолу вукху тодаллий шайна ма гиннехь, уьш цӀа баьхкича шайна угроза хир ю яху, шайн кхераме бу яхуш дуй, хӀунда аьлча тӀом бича хенахь ма гой, доттагӀал тасало, цу гӀазкхашца а тасало, кхечаьрца а тасало, тӀаккха шайн юьйцуш йолу харцо а го царна. Цу гӀазкхашна а го шайн Ӏедало шайн юьйцуш йолу харцо. ТӀаккха Нохчийчуьнан кхетамий, цу Кадыровчун юкъахь берш а дӀабахча юха, тӀех кхета ма кхетий, 300 тысяч нах вода, кхета нах вода, валаза дийна виснарг шена динчунах ю тӀехь ма кхуьий, вообще полный кретинаш ма бац и нах. ТӀаккха цхьацберш кхин кхета а ца кхеташ лийриг хир бу уьш. Но цхьацберш кхетча уьш ю цӀа баьхкича, уьш угроза ю, боевой опыт ю, братство ю, тӀаккха и Путинан дуьхьал бовла, кхидерг да, кхидерг да, тӀаккха ис юкъе ша система ю иза вовшен бовза бойш да. Дукха хӀумма долой войш хилча шина юкъа. Цундела цара уьш цӀа бахкийта бохуьйтуш бац. Уьш я цигахь байийта, утилизация яйта бохуьйтуш бу, я уьш цига плен дӀакара а бахана, цигахь битийта бохуш бу дуй. А как только цигара ситуация толо аьлла ма хуьлу, кхузара къоман ницкъ бийр бу. ХӀунда аьлча уьш цӀа баьхкича хенахь шайн къоман юкъе ца бахкийта. ХӀунда аьлча цхьа лидер хиларх тоьаш вац, опытный 10 хила, 100 хила тоьаш вац, бухахь къомо тӀаьхьахӀотта цунна къам ца хилахь. И къам тӀаьхьа ца хӀоттийта уьш дӀабохур бу. Цундела вайн кхерам бу-кх, Дала тӀе ма кхачадойла, Дала лардойла вай цунах. Просто до того боьха пачхьалкх ю вайн дуьхьал яьлларг, хилларг. ТӀаккха и шадерг а вайна хууш ду, и опыт а вайн йолуш ю. Цхьа а хӀума новый дац цара деш дерг. Массо а хенахь шаьш лелийнарг лелош бу. Просто вайн хаа деза цара. Лелийнарг хӀун ду хаа деза, тӀаккха цара хӀун лелийр ду. Вайн кхетам хир бу цунах. Цунах вай хьажим кийчам беш, и нахала доккхуш, и дийца а доккхуш, цунна дуьхьало еш, цхьа хӀума вай долийча, и планаш хийца езаш хуьлу церан. Ца дало-кх цаьрга шайна ма хета. Дала царна хетарг ма хуьлуьйтийла цунах. Так, мила вара чу волуш верг? Чу вала хӀинца. Мича даха шу? Так. Фриман антипутинизм. Хьаьнца Кремле Эрдогано тӀом ца бича, нохчашца, украинашца, гуьржашца, я хьаьнца Я хьаьнца, вай, собар де, комментарий. Быдло массе в телевизоре всё равно объяснят, что во всём виновата Америка. Во всём виновата Америка. Проклятая Америка. Так, Сулим, марша вогӀийла, ассаламу алайкум. ХӀун деш, могаш Ӏаш? Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Шу хӀун деш ду? Да, да, цундела сан доккха хан йоккхуш. Дала дика Ӏойтийла. Дала дика Ӏойтийла. Лорс вац? Марша вогӀийла, Аслан. Звук яц, хезаш вац со. Ца хезо. Сулим, хьуна хӀун аьлла хета, Аслан, ахьа звук подключить е? Хьо хезаш вац со, Аслан. Сулим, хьуна хӀун аьлла хета Украинехь долу хьолах? Да, хета, Аслан, Дала мукъалахь Украина тоьлар ю аьлла. Дала мукъалахь. Тоьлар ю аьлла, дона, дог-ойла тешна ю, Деле, дона, доьхуш ву-кх, дона, толийтахь бохуш. Амин, амин. ГӀаьскхашна гӀийтарг хила-м ца хилла церан сразу. Дала мукъалахь ца хилла. ХӀара дерг суна цхьана хӀуманах тӀехь кхуьуш вац, дона. ХӀокху заман чохь интернет ю, ша долу хӀуманна тӀаьхьакхиа йиш йолуш ву, хьайна дин тӀаьхьакхиа, хьайна политикан тӀаьхьакхиа, хьалха цхьа кхечу пачхьалкхехь, Африкехь Ӏаш долу цхьана адаман, цуьнан автобиографи хьо тӀаьхьакхиа лууш валахь, цуьнан ша болу орамна тӀаьхьакхоьу хьо, дона, дуьхьал жунглехь Ӏаш волу адаман, дона. ХӀара зама оццул, дона, оцу хьоле яьлла йолу хӀокху заманахь, дона, и вайн цӀеранаш маца кхетар бу теша, царна хӀунда ца хаьа те? Цига, дона, Украине тӀом бан, дона, и шайн бераш дӀадахийта. Уьш и чӀогӀа Ӏовдал хӀума дуй, хӀунда ца хаьа те? Цунах, дона, чӀогӀа цецваьлла, дона, дог эцаш Ӏаш ву-кх со. Да. Ахча хир ду-кх и шадерг а, Сулим, ахча хир ду-кх. Ахча, даржа. Ва Дала дesa ахча, Дала дesa. Дала дesa шен Дала. Амин, амин. Дала суна, Аслан. Россия, дона, цхьа зуламчун ког шершинчул тӀаьхьа вай цӀахь долу хьал, дона, дӀанисдан деза вай, дона, дуй? Дер деза. Акха хьоьжуш ца Ӏаш, сема хила веза, дона, ша волу сагатдеш мел верг шайга сема хила веза, дона, дуй? Вайн гондара эскар цхьа зуламчун ког шершина, дона, дӀалахделлачул тӀаьхьа, дона, цӀахь порядок ян еза, къам паргӀатдаккха деза, дона, дуй? Вай цӀахь, дона, болчаьрга чӀогӀа, дона, вон хьал ду цаьрга чӀогӀа, дона, холчахь бу и нах, дона. Телефон чухула бист хила йиш йоцуш, оццул холчохь бу уьш. Бу. ХӀинца, дона, заьдний яьлла моьтту суна Украинехь гӀаскхаший. Тера ду. ГӀеллуш бу, гӀеллуш. Соьца наступленеш ца яло. Кхел еш, и Мариуполь боху город дан, дона, почти дӀаяьккхи цара, дона, хӀокху дуьнен чу. Цара цунна чу мел тоьхна герз доккхун ду. Суна хьан хетарехь, Аслан, и адам кхера а дина, Ӏада а дина, оцу адамийн шега, дона, цхьа къурд алийта гӀерташ, иштта чудетташ дуй те аьлла хета суна церан герз. Ду, ду. А, митингехь ма ву ИбрахӀимов. Ду, кхийреш бу-кх, кхийреш. ИбрахӀим, марша вогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум, Дела марша. Ва Ӏалайкум ассалам. Салам. ХӀун ду, хьал де могуш хьай, массо? Дика Ӏаш ма ду, Ваххаб. Вена ду, йоьдуш демонстрация ю. Украинцам поддержка. Антивоенных. Да, это более бакъ хир ду, дика хир ду. И Путина хороним. Дала аьтто бойла, Дела реза хуьлда. Путина шовкъах дагахь. Дела дуьхьал ваккха. Уже герга яханчух тера ду кӀант. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Йоккха ю митинг? Да, дика йоккха ю, ну, уже масийтта сахьтехь ю, дӀайоьдуш. ДӀайса бойла кхузахь уже нах. Шайн эшарш лоьхуш, бохуш бу аша. Да. Дика ду, Дела реза хуьлда. Давай, давай. Давай. Давай, давай. Аслан, марша вогӀийла. Вистхуьлий хьо? Звук хьалалате. Звук хьалалате. Звук хьалалате, Аслан, хьайн звук хьалалате. Давай. Попросить. А, хьалалате хӀинца? Вот, хӀинца хьалалатта. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Буьйса дика ю. Хьан йойла, марша вогӀийла. Дела марша хуьлда, Дела, Аслан, со цхьана а дӀасаваьлла, тӀом дукха вист, дукха вист хила волуш, дукха хуьлу со, тӀехьа а со, охьа а, ладугӀур дика хета суна. Мегар ду. Дела, нохчашна Ас хьал ма аллара, ас гӀазкхашна юкъахь дукха Ӏийна ву со. ГӀазкхий, ну, жимчохь дуьйна дика бовзуш бу со уьш. Мотт а церниг Ӏемаш суна хьалхе дуьйна. ТӀаккха. Уьш мел дика бовза аьлча, вай и Москва, Тверь, и Калинин, и Ӏалаш. Цигара дуьйна да дика бовзуш бу и хӀумаш. И нах, валла, оцу, цхьа вопрос чӀогӀа мучуш до, и кадыровцаш бу бохуш берш, иштта, цхьа чӀогӀа смешной бу уьш цхьана агӀор, дуй, цхьа лело политика, очень цхьа недальновидный, очень такой, цхьа, ну, бывает, юьртара нах, цхьа недалёкого деш, то вайн запрещать ма йолий дешар, да и вообще, бежанашка хьажийча нах, кхин хӀумма ца оьшура. Цундела резко перепала им там копейка, и вот начали они сейчас эту, ну вот их слушаешь, очень цхьа смешно это просто становится, цхьа дуьйцу хӀума ши 300 тысяч лур ду, вай гӀо гайтина дац бохуш. ХӀумаш дуьйцуш чӀогӀа цхьа отвратительно. Но тем не менее, со хӀун ала гӀертара, и бераша, и тӀекхуьуш долу чкъор вовшашна, и каш юй вай нохчашна юккъехь я гӀерташ, и ойхьаза бан гӀерташ вовшашна, цхьа шу кадыровцаш ю, шу, европейский ичкерийш чу бо, и ойхьаза луш ю, и чӀогӀа цхьа недалёкого ума хӀумаш хета суна чӀогӀа. Вовшашна бераш зударий балабо, зударий дӀа а бохуьйту, хьа а балабо, иштта цхьа гергарлонаш туьйсу, цхьа вовшашна буьйш, цхьа ойхьаза бохуш системаш ю хӀорш, я недальновидный план ю, чӀогӀа нохчаша лелош йолу коьрта чохь. Ну, пользы от этого нам, конечно, не будет, это точно. Не надо ждать даже пользы нам. Нам предстоит ещё долго, долго размышлять над леладу хӀуман. Цундела мне кажется, что ас цхьа хӀума эр ду, цхьана дийнахь зачисткаш йолуш хенахь, оцу кадыровцаша, оцу гӀазкхаша го тоьхна суна цӀено. Го тоьхначу хенахь, кадыровцаш бара цигахь лаьтташ тоже цаьрца цхьаьна. Ю, дукха сатосуш, хьан чу баьхкина, сатосуш, хьан баьхкина уьш, хьан баьхкина, и я хьалаиккхина дӀавоьду со, цхьана керташо дӀавоьду со, царна тӀе охьавелла со нисса. Оцу тӀе охьавелла, тӀе герз хьажийна, матом, не матом, короче, остановили меня безоружного. И я иштта тӀевоьлла, тӀе а вайтан. И вот они Цхьа, хьо мила ву туда-сюда олуш, меня узнали. И вот они меня с ног, с рук взяли и начали, как в 40-х годах, как победители там, и подпрыгивать, дуй, меня вверх, дуй, все. Я удивлённый, как, всё, как, уже, как, керванцан уже, хӀума дӀадоккхур ду, кхаьча, цуьнца лег болуш. Я ждать, я ж, а шу со, и все начали обнимать, около, хӀун ду, да, ещё около, мазор, мажош йолуш, я не узнаю. Ну вот смотришь, мы, оказывается, в городе вместе спали. В одном подвалах, дуй, вовшен, дика дуйш, дуй, вовшен. И раз смотришь, на другом стороне, раз сам бохкуш бу. То есть они, цара бохуш, хьо боьхам лоьхуш, что ду, ара да, хьо кхузахь хаза меллаша волавелла шу бохуш. И они меня вывозят из окружения и араваьккхина, дӀаваха дицарца. Потому что хӀунда цара, вот, шайн, они прекрасно, информация была, что шайн герз ца тухуьйту. Герз ца тухуьйту, моя цель была чисто гӀазкхи бар суна дуй, безаш. ГӀазкхи, мостагӀий дуй, всю жизнь, вот, гӀазкхаша духийна ду тха. Сам юхийна цара и мел йолу жизнь, вот, гӀазкхаша. И по сегодняшний день, так сказать, да. И вот оцара иштта ара ваккха со. ТӀаккха иштта. Цара хӀунда ваккха аьлча, хаьа царна, оцу, муха цара, я, иштта, оьгӀазло лелаеш воций со. Я царна, я кхечу нохчо вуй хаьа царна дуй. Я что хочу сказать, у них такой чукхоьллан шайн, суна дика бовзуш, и царна цхьа чукхоьллан хӀума ду, и нохчалла бохуш долу хӀума чукхоьллан цара шайн, только и вай байракх охьа а яхийтан, только вай байракх хьалаайина нах бу уьш, только гӀазкхаш болахь. Вай байракх лелаеш бу уьш, дац, доцца аьлча дуй. Иштта. Ну, Ӏехаделла бераш дуй уьш. Ну, они есть, среди них воинственные, среди них есть очень хорошие ребята, очень хорошие. Но они, конечно, были обижены хӀокхара мажоший. ХӀокхара дохийна шайна боху. Считали так, ну, соьга хаьттича, общем, и тесна ДжовхӀарин дайн питана бу. Это ещё предстоит, хьан цӀийца бехбелла боцурш, уьш боцурш, важнеш, придётся очень длительно юридически их обрабатывать, дуй, царна хӀун статья ю, царна хӀун ду. Конечно, по закону они ответят. Любой преступник рано или поздно ответит за своё содеянное, дуй. Цу тӀехь сомневаться дан ца оьшу. Цундела суна цхьацца нохчаша къахеташ ву со жимма. Нохчий цхьа облапошить дина къам хета суна. Кто-то меня будет обвинять в том, что облапошить я что-то, хьо мила ву бахийца. Ну, вац со цхьа баха, ца баха, вац со. Но всё равно мне жалко будущих, значит, детей всех. Украине чӀогӀа ма гӀо ала лаьара суна оцу кадыровчуьнга, ма гӀо, ца оьшу. Оцу гӀазкхаша дӀатоьхна, схьатоьхна и мел йолу Украине тӀелеттарг нохчаш бийр бу тӀаьххьара. Ма гӀо цига, Ӏа тӀе чохь наношка сеца де шайн бераш, чӀогӀа лаьара иштта царна дӀахозийла дуй. Ца хууш бу те уьш, Аслан, и наной? Ца кхеташ бу те уьш цига дӀабоьлхуш буй? Дом дац те цу берашна? Кегий бераш ма ду царна юккъехь нохчий, облапошить еш, и ахчанаш луш. Кушать надо? ДӀабохуьйту, и ахча лой. Къахета царех чӀогӀа. Иштта хӀума ду, цхьа ма ваккхало кӀелхьарваккха веза, жима стаг ма ваккхало кӀелхьарваккха. Цуьнан мнение хилар хӀума дац. Цуьнан мнение хилар хӀума дац, хьал яккхий, хьал бойлуш боцурш, и тӀехӀиттинарш дика бераш ду цхьацца дерш. ЧӀогӀа дика бераш ду. Вообще они не понимают ни политику, ничего. Вот как росли они в этой войне. Им как бы копейку добыть, как и любым образом, да, накормить своих детей, семью и так далее. ХӀинца кхузара гӀо хаьдда царна дуй цӀа дохьуьйтуш долу гергарчу нахана. Это очень тяжёлое положение хир ю царна чӀогӀа. Куры там, коровы, запастись дан деза, бежнаш, котамаш, запасти деш, хӀума дан деза цхьа болчара соьга хаьттича. ЧӀогӀа хала положение хир ю, хьан дийцарехь. И бераш пропаганда хила еза, хӀуъа дина цига уьш бохуьйтур болуш. Без конца дийца дезаш ду кхин. Дела реза хуьлда, Аслан, ахьа дуьйцаре. ЛадугӀуш стаг хилчахьана яьлла кхин. Без конца цу тӀе къахьоьгуш волуш ву. Потому что рвёт это сердце, цхьа хӀун дийр дара те олий дац, вай ницкъ баш боккха бац. ТӀаккха, да, мукъалахь, лор специально, шен специальность йолуш ву хирург, йоккхий операцеш ю, нохчашна юккъехь яйеш, хаза, аккуратно, сих ца луш. Къахьега дезачохь и нерв тӀе а тосуш, очень кропотливая эта работа. На нервах, я думаю, конечно, мы нервные, без этого никак, но человек, который смотрит очень дальновидно, я считаю, что он должен кропотливо это нести ношу, значит, до конца, значит, не знаю я, своих дней, наверное. Иштта халонаш ю тӀеяьккхина. Вовшен ма-хуьллара бан беза нах. Ну, гучуваьлларг уже гучуваьлла. ГӀаскхашна тӀе болх беш берш хьан гучубевлла, кхин са а ца тохабелла, дегӀабевллаш бу. Иштта цхьана баттахь, шина баттахь собар динехь дӀабаханарш, дӀа а ца боьлхуш, цхьа цӀе а йолуш буьсур бара. Ма бехъе шайн цӀе, дегӀа ма дийла. ГӀаскхий вай пожизненно мостагӀий бу. Никогда в жизни царна юкъахь шу дехар дац. Хаза молодёжь, хаза, очень глубоко деша. Аслану боху де, Аслан вот сидит, объясняет без конца вам. А на религиозный тӀе ма кхийса, а стенке припечатать вы ма хьажа, и молодёжь. Вы зрите, что он говорит глубоко. Религия лелае шай, шуьга ма лелае ца боху цхьаммо. Молитесь, каждый день молитесь. Буьйсанна просите шай дуй. Ну, цхьа сема хила, зама хала ю. Кхин дукха дийцам ца лаьара суна, Аслан, къинтӀера вала, дийцар дийцира. Баркалла, Дела реза хуьлда, Аслан. Иза, майн цхьа, ас дуьйцург приблизительно сан ойланаш ю ахь бохург, Аслан. Суна хета иштта, коьрта берш, тӀаккха цу юкъе берш всё равно, вай, Кадыровы, Кадыровы, Кадыровы аьлла, уьш бийкъа а бекъана, шин тайпана къам дийкъа а декъана, я кхаа тайпана дийкъа а декъана, Ӏийча дӀадолуш ма дац и тахана, цӀий куьйгаш тӀехь цӀий доцург кхин верг. Но хӀинца вай царна Сулим ма ву, Сулимега хатта лаьара суна иштта хӀума. Сулим, хьуна хӀун аьлла хета хӀинца? Асланас бохург, хӀун аьлла хета хӀинца? Вай бу, гӀаскхаш дойла, вай дин 100% территори оккупировать дина, или, может быть, 98% оккупировать дина, Ӏаш гӀаскхий бу. ТӀаккха пропаганда ю, кхин болх бац битан. ТӀаккха хӀинца иштта вай дийцча ма вай кадыровцаш дуй, аьлла цхьацца мостагӀий а ма буй вай, вайгара хӀума даларе сатуьйсуш, вайна хӀума дуьйцур долуш. ТӀаккха вайна Далла хьалха цӀена ду вай, перед самими собой, вай ойла даггара вай багӀа вай цӀена ду. Хьуна хӀун аьлла хета цунах, Сулим, иштта цунах хьайна хуучу агӀор? Хьекъал мо тхуна? Делахь, Аслан, шун бакъдерг дийцича, шун хьекъал долуш грамотный нах дер ду. ХӀинца таханлерчу дийнахь, и шайна юкъахь дерг дӀадерзахь, и муха агӀор дӀадерзахь, вай къоманний, оцу украинцашний юкъа питана долуш бу и гӀазкхий дов. И специально вайна юкъа питана долла, цаьрца массо а къаьмнаш, цаьрца дуьхьал, оцу украинцашца питана дан дуьхьал, дӀа и юкъ ийзош бу дуьхьал Кавказера кегий нах. Цундела цкъа уггар хьалха дуьхьал оцу гӀазкхаша масийтта бӀе шарахь дуьхьал вай къоман тӀехь даллийнарг. Царна масийтта бӀе шарахь царна нохчийн къоман тӀехь даллош долу таӀзар, къизал, иза дуьхьал, цхьа зима дуьхьал, воккхачуьнга шайн дега-нене хаьттина, интернет чохь хьаьжжа, тӀаьхьа а кхин Делахь дуьхьал, оха лелош дерг нийса хӀума ма дац, вай лелош дерг нийса хӀума ма дац. даим нохчийн къам дойуш хьабаьхкина буй гӀазкхий. Вай стенна хуьттуш ду те царна тӀехь, вай юхадовла деза вай аьлла, иштта юхабовла безара-кх и дуьхьал и нах. Шайх Мансур дуьхьал, шаьш дуьхьал, цунна суд ечу хенахь дуьхьал, шайна хьалха унизиться де бохуш хьийза ма вина цаьрца. Суд йо шаьш бохуш цхьа спектакль а хӀоттийна. Урд ала бохуш мел чӀогӀа хьийзийна цара публично. Уьш дуккха а ду-кх уьш дуьхьал, хьо талла ваьлча. И суна-м хаза дуьхьал, аса дас-нанас дуьхьал, кепеках Ӏехаваьлларг а ма-аллара хир ву дуьхьал, гӀаддайниг хир ву, сонтаниг хир ву. Ну, делахь а дуьхьал, цхьа зима са а тоьхна, хӀара момент переждать де езара-кх дуьхьал, хьалха Россия оьшур йолуш ю, Дала ойла шен мукъалахь, исс декъе екъа а елла, исс пачхьалкх хила дӀа а хӀуттур йолуш ю Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Цундела оцу вай цӀахь цара и юкъаяьккхина йолу, и клетки чохь лоьтуьйтуш, и спорт яц, беттах хӀуманаш етташ лоьтуьйтуш йолу и спорт. Спорт просто так юкъаяьккхина яц иза. Даима а дуьхьал, сол хьалха дӀаихначара, сахенарчара, армехь дуьйна, арахула шабашкахула лелачу хенахь, оцу гӀазкхашца а дуьхьал, ур-атталла багахь еш йолу забар юй, багахь олуш долу дош, забар багахула а даьржа еш а йоцуш, вовшийн и охьатохарех латар а даьржа, забарех охьатохарех лата мегаш дацара цаьрца. ХӀунда аьлча и чилахь бинарш ойхьаза баьхча хала бу уьш юха меттабало. Уьш ойхьаза баха. Вайца ойхьаза баха кхоьллина спорт ю аьлла, и саммо, и спорт сайна хьагинчу хенахь дуьйна, и ойла йолуш ву со дуьхьал, дуй? Вовшийн и беттах хӀуманаш етташ, тӀаккха хӀинца дуьхьал хьагуш ду-кх иза аренашкахь, кхечу Россин гӀаланашкахь. Валла, билла боху, боккха дуй, букъ дуьхьал, со дуьхьал 22 шо, 25 шо иштта и хан йолчу хенахь. 29 шо кхаччалц, армера цӀа ма веанехь, 29 шо кхаччалц лелла со, шабашкашкахула вуьшта и белхаш беш иштта ваьлла. ЦӀа ца Ӏалчу кепара ойхьаза ду-кх и гӀазкхийн къам нохчашца. ХӀинца и ойхьазло дуьхьал юкъара дӀаяккха мел хала хир ду хаьий шуна? Чилланехь дуьхьал, хьалха дуьхьал, казакаш бара-кх бекъ Ӏаш. Цига дуьхьал, церан и чилланехь кафе чохь дуьхьал, нохчичуьнний, казакий дов даьлла дара дацара хилла. И веана оцу казако дуьхьал, кхузахь дуьхьал, элаш бай сакъоьруш яц цара чоьхьа, дӀавало, аравало кху чуьра аьлла хилла. Вукхо аьлла, элаш са маца къоьру хаьий хьуна? Шайна князо бакъо елча бай ца къоьру цара дуьхьал са дуьхьал. Иштта оцу тӀехь дуьхьал, йо, дара дацара хилла, оцу казакана урс диттина. БархӀ шо хан туьйхира цунна, иштта хан тоьхна чувоьллира и кӀант. Чиллан иштта йоккхуш, цаьргара хьайоккхуш, хьайоккхуш, иштта, чӀогӀа дуьхьал, хала чекхдаьккхина хӀума дара иза дуьхьал, иштта царна юкъа хӀоттийна йолу расстояние, и расстояние хала хӀоттийна яра иза. Дуккха кӀентий бала а белла, дӀатухура, схьатухура, вовшийн тоьпаш етташ. летар дона, арзаш летташ летар, кхаьлларг тӀе а тухуш летар. И расстояние чӀогӀа халахӀоттийна яра иза, хӀинца акхара и спорт кхоьллина. Оцу цӀа дона, и гӀазкхий хьа а кхуьйлуш, юха шаьш хьала Москва тӀехула тӀе дӀа а оьхуш, цигаш леташ а бу дона. И расстояние дӀаяьккхи-кх цара юкъара дона, дуй? Абсолютно дона, даже дона, царна хӀинца болу кегийчу нахана дона, 44-й годехь дона, царна, цара гӀазкхаша вайна дина хилларг цхьаболчарна. Вай дайша, наноша дона, цара 44-й годехь хӀоттийна долу къемат де ца хаьа, хӀинца дукха хан яц цунна яьлларг. Иштта дона, шайн ма-хуьллу дона, шайн бераш лардахьара аша, иза гӀазкхашна тӀе а ца хӀоттуьйтуш. Если надо будет, я с ихним Аллахом буду воевать баьхна волу Путинна тӀаьхьа а хӀоьттина лата муха ву, Дала сан. Делаца летар ву ша баьхна ву. И доккха хӀума ду-кх дона, и доккха хӀума ду-кх иза. Ма нийса ду. Дела реза хуьлда, Сулим. ИбрахӀим ву куьг айдина Ӏаш волу дукха хан хьо ваьллехь, ИбрахӀим. А, ваьлла, ваьлла. ИбрахӀим, йистхилти вай. Ва Ӏалайкум салам, Ӏусайм, марша вогӀийла. Демонстрация дар, тхо шу чу веача вистхир бу, шуна иза дӀадолу ден чу вали, дӀадерзалли чу къамел. Кхузахь долчу гера, ас дуьйцу хаза вада юкъарас. ТӀам-тӀам ва баханчарехь лаьцна. Иза къоман тӀе пропаганда, гӀазкхи пропаганда, дӀабаханчара дийр долуш, иттан дац цигахь. Я къомхой бац уьш, я къом бан нах бац уьш, хӀун агӀор дац, потому что подготовленный, танк, лётчик хила веза, вертолётчик хила веза, иштта хила ма деза. Баш цхьа просто Росгвардия бохуш, гӀалеш до тӀехьуьйцу нахана митинг разгонять еш, маьрша нах дӀабуьгуш нах ма бу, аш эскар ма дац, аш пиарить деш, баш ши бейт, дӀаладоьхча, нах а витар, нохчий, кадыровцы там, кадыровцы, украинцы, кадыровцы, массара кадыровцы буьйцу, нохчий пачхьалкхий, электронный кепка, цигахь беларусь, ну, хьахор, беларусь, гӀазкхий, нохчий бу украинцы, иштта сурт хӀоттийна, ваханарг мел ву, цхьа иттахьара, цхьа эзар хир вац цига ваханарг вуй. ХӀинца цӀа баьхкина бохуш, цига ша берш юхаберзийла боху цхьа. Бакъ ду дац, царна пиар яр езаш, пиар царна хилла, хаза дехаш санна, а Путина, оццун тӀе дӀа а байтина, и пиар дина цигахь, хӀинца рекрутировать беш, важно бу, да, Кавказе молодёжь, ахчанаш луш, бохчанаш луш, шайн синош духкуш бу-кх уьш. Цигахь гуш долу сурт сан ца хаьа, ца хаьа суна, гуш ца хаьа суна. Вай цӀерачарна, и мел хӀаллакбина, мел охьаэцна техники, кеманаш, вертолёташ, тӀаьхьа дан ма ду цигахь гойтуш дерг. Голливуд ма яц и йоккхуш, реальный съёмкаш ю. Да. Оцу юкъа йогӀун дац шен са дӀадалар дукха доккхун. И причём уггар чӀогӀа сан новкъа догӀуш дерг хӀун дуй? Селхана, селхана. Оцу баханчеран йижарий, наной, цхьа гергара, цхьа мила валахь а, даже, может быть, хьийза а бина, и нах вай зударий хьийзош ма лелий уьш. Пытканаш еш ма лелий уьш, вай церан гергачу нахана именно, там не обязательно сайчарна тӀехь хила деза, я кхечарна тӀехь хила деза. Именно гӀазкхашна юххе хӀоьттина, баханчеран чуьра цхьа вуьйш, ца вуьйш хир ма вац, цигахь цхьа ца вийна хир вац, цхьа лазийна, ца лазийна, туьрма чохь волуш. Оцу нахана юххе хӀоьттина, муха вуьйцуш ву, шен цхьана меттиге, и ца луш. Кхетам бац, абсолютно, дац, тӀехь вац. И цхьа дукха хан ма ца яьлла, тӀом болу. Бо тохара, вара хьалха, масийтта хьалха. Оьтарара цхьа жима къонах вара цхьа, берригачу кхаьчча вари, мел вари. Путин, не прошло 400 лет, 150, даже всего лишь прошло 15 лет, да, всё, а уже падишах, ну да, падишах, стоит на беговой дорожке и поёт песню «Путин наш президент», говорит, и аьлла. И хача яьккхина, дорожки тӀе а хӀоттийна, цхьаьна лелийра цара. Оцу кӀантана кхеташ долу хӀума дац, и горячо кхаьчна пацан вара, оцунах кхеташ долу хӀума. Ца кхета аьлча, и хӀун лелош ду уьш? И нах кхеташ бац аьлча, со цунах ца теша. Уьш, видимо, шайн орам боцуш нах болчунах тера ду. Цхьа а шайн цӀера родительш буй, цхьацца болу родительш хӀо, и муха вена, таг вена, шайн чу ахча деачарна, оцунна тоам болуш нах бу. Вай нохчийн юкъа бу, нохчийн хила ца хила мегаш ду вай. Ца хилийта лаарна, бу уьш, нохчий бу. Дика ма хуьлий нохчий. ТӀаккха оцу наха хӀун лелор ду те, оцу наха хӀун шен тӀаьхьенна хӀун далур ду те? И кхана оцунна цхьа хан ма яьлла дац хьан? ХӀинца вай нохчий муха кхечӀавралла иза. ХӀинца вай нохчий ду, тайпана варий да вуй, исс да вайзи, итт да вайзи бохуш, цхьа дахти тагӀе хӀума а доцу наха, шен дайш бу, ца буйш верг цхьа а ваций, нохчий ваций бохуш, хӀумаш дуьйцу. Ну, и качество, и дай качество ца буьйцу цхьаммо. И качество, и сан да архилла, сан да къоман тӀе хало енчу хенахь, и къоман даха, и качество ца юьйцу, только количество. А количество муха ю, хӀинца вай гина кхуза, тӀам тӀехь, ну, разный нах. Цхьацберш бой дӀа а бахна, тӀом болчу хенахь, да? Здоровый, шен тӀам тӀе вахча, сен вахна Ӏер боцуша, дӀа а бахна, юха. Цхьана, ну, дийна дисна кхуша дин сон. Уьш дийна дисна, церан дезалш кхиийна. Иштта нах ма буй, дайш, иза царах дайш хир ма буй кхана. Тахана хӀара тӀам тӀе бахначарех цхьана хенахь варий да хир ма вуй цареха. Ткъа церан качествош йийца ма еза, история йийца ма еза, хьенеха, хан йолчу хенахь долу гӀазкхашна тӀе а хӀоьттина, шен варий да вийначунна тӀе а хӀоьттина, тӀам тӀе украинцашкара паргӀато хьаяккха ваханера аьлла. Иза дийца дезаш ду, иза хаийта дезаш ду. И шадерг дитийта йиш яц иза. И тӀехь лелош долу хӀумаш ду оцу наха. Я просто хӀума ца хилча санна. Нохчий цхьа уггар шуна вон хеташ дерг хӀун ду и нохчий на данный момент, и тахана кхузахь Европе Ӏаш болу нохчий. Вайна юкъахь, вайна хаа хууш, кадыровцаш хуьлу, боьха хӀумнаш хуьлу, разный, ну, разный, разный адам ду кхузахь. Хьан тӀе а вогӀий хьуна, ассаламу алейкум, о, ва алейкум ассалам, или мара а лелхина, куьг ло вайца нахе дац. Хьан верзахь ца олу вай. Олу хьайн куьйгаш дела, юьстах дӀавала со, юьстах ма валахь кхин. Дан цхьамма ала ма дезий. И цхьа непонятный хӀума дуй, нохчийн юкъара дӀадаккха дезаш хӀума дуй. И боьханиг вуй, боьха ву ала, ву ву ала, Ӏамадала дезаш ду вай. И ца Ӏемий, тӀаккха вай даима иштта буксовать деш лелар долуш ду вай. Хьусайн, цхьаккха цхьа хӀума хаттийта, хӀинца цига дӀабохуьйтуш дуккха нах бу, кадыровцаш 1500 боху, хаза цхьацца комментарий чохь бӀе вахийтан боху, ну, цхьа эзар хир ву уьш масийтта мел а вала. ТӀаккха цхьацца берш баха ца лууш бахийтан бу боху. Царех хӀун аьлла хета хьуна, ваха, ну, шена ца лууш. Етта а боху, хьийза а боху. Ну, иза даима вариант ю-кх, массо а хенахь вариант ю-кх. Цхьа тӀе, да, конечно. Я как раз рассказываю. ХӀокхуза по-украински, вот это Чеченская Республика Ичкерия. Те, которые мы воевали против русских две войны. Хьусайн, хьо ца хезон тхуна, ца хезон. ИбрахӀим, хезаш вац, хезаш вац. О, хӀинца звук хьайогӀуш санна йито. О, хӀинца дӀае а. Мухьаммад, марша вогӀийла, ассаламу Ӏалайкум. Хьо вистхуьлий? Мухьаммад, хьайн микрофон дӀае, хьо вистхила, вистхила. И так, мегар ду. Вистхила лууш верг вуй, вайха кху чохь волчара куьг айдича, Асан, буха и цхьа меттиг йолу реакция, хаа ма хаьа. Чтобы тӀаккха цхьа комментарийш юьйш ас, вай шорта ду кху чохь, вай чу ца баьхкинарш бу. Так. Фриман тӀе дӀаволур ву-кх тӀаккха. У России был шанс стать нормальной среднеразвитой страной с устойчивой политической и растущей экономической системой. Она этот шанс потеряла окончательно и бесповоротно. Теперь только распад. Да, Фриман, суна и хета, Дала мукъалахь, цигахь хӀинца лаьттана долу сурт хӀара мел чӀогӀа дагӀлахь а, хӀинца окху шарахь решение хир ю аьлла хета, массара а олу иза, дац, просто Дудаевс аларна, 50 шаран аьлла, цундела ас иштта и срокаш олу, но суна аса сатуьйсу окху шарахь, кхунах хӀара йисте ер йолуш дац. Дала мукъалахь. Бала кху йохуьйтуш геришанца, хӀу иза? Совет Европе йохуьйтуш, байракх охьайохуьйтуш геришанца. Гира, гира. Дера ма хаза сурт дара, да, вай? Дара. Патурах чӀогӀа самукъадаьлла. ЧӀогӀа самукъадаьлла. Да. Вай, Польша, ну. Лес охьа кхаьчнехь. ТӀелатийна хила ялийла цара цунах бохуш. Польша, ну, дерусификация экономики аьлла, гӀаьскхи ахча юкъахь мел йолу бизнес дӀайоккхур йолуш дуй, чу гӀаьскхи ахча цхьа бизнес хир йоцуш. Иза ду, е, хьан хетарехь кхечу пачхьалкхашкахь Европехь и дийр ду цара. ТӀаккха хӀинца полная экономика юха а бойла гӀаьскхаша, хӀинца Хезболлахо еттакх Израилан ракеташ. Иштта юха а бойла, шайга хьаяккхалуш йолу территори хьаяьккхина, Украинан иштта цхьацца шайн ракета а тухуш, и Хезболла кхеранаш ма буй, кхара ракеташ луш, кхара Ӏамабеш, финансировать беш. И болх а беш, Украина терроризировать йийр ю кхара, но ресурс Американо луш ерг, Западо луш ерг Украине алсам ю, тӀаккха Украинас выдержать йийр ю и натиск, хӀунда аьлча хӀинца Украина ши кхана хьатоха дронаш а ю, дӀатухуш, дӀа ма доладелли. ТӀаккха Путин военный преступник ву аьлла дӀакхайкхина ву, кровавый диктатор ву аьлла дӀакхайкхина ву. ТӀаккха ООН чохь, уголовный ООН ю хӀара, Гааги чохь цунна дуьхьала уголовный дело ду долийна. ТӀаккха хӀуъа цунах хила Путин хьалаца, хьа ца лаца, дац. И решение йина военный преступник ву аьлла признать винчул тӀаьхьа иза, уже по юридически процедуре признать винчул тӀаьхьа, всё, ши аца чохь Ӏийр ву и Россия чохь, ну, нагахь далуш и хила. Но рано или поздно суд хила езаш ю цунна тӀехь. ТӀаккха суд а хилла, дийна виса иза, хьавалийна судехь йийр ю цунна, дийна ца висина я велла и ша вала йиш ю, и воккха а ма вуй. ТӀаккха ший гондахь болчара вен йиш ю иза. ТӀаккха акхара американчу, в первую очередь, американчу бу, цара шаьш уже дӀавоккхар ву аьлла решение принять йина волу сагана бен ца олу, и саг вен веза. И уже Муаммар Каддафин бегӀар цара вен веза, Саддам Хусейнин бегӀар цара вен веза, Слободан Милошевичин бегӀар цара вен веза. И ша болу и наха цара результат цара хӀун хилара вайна хууш ду. Чано шен къоне я дагде, ченал хьакхийна олу. Вот, и ду-кх цара цунна динарг. ТӀаккха хӀинца дело времени ду-кх иза просто, хӀара система хуьйцуш ю, Путин или он Слободан Милошевич санна на скамье подсудимых хир ву и, я Саддам Хусейн санна шен къомо хьа а лаьцна за военные преступления курчан, газ йиттан курч ма байари цо, цу тӀехула хьалавеллан ма вари иза. И хӀума, за взрывы домов в 99-м году шен русский байар. Геноцид Украины, дукха хӀумаш ду-кх, шен къомо дан а меги Россино, вот тхаьш кхел йо кхунна аьлла хьа а лаьцна. Я хьа а лаьцна Гааги хьавала а меги. И судьба ю-кх царна хиннег, хьагуш ерг, Дала мукъалахь. Окху шарахь Дала мукъалахь цунна йист а йийр ю. Дала мукъалахь. Так. Уггар галдал дуьхьаниг хӀун ду хаьий шуна, Асан, оцу Путин эскарна тӀаьхьа, Путин тӀаьхьа хӀоьттина долу, тӀам тӀе дӀа а оьхуш болчеран. И Путин хьалха заманахь хилла волу фирӀун санна саг ву иза. Делаца тӀом бер бу ша бохуш волу фирӀун вуй, ша Дела ву бохуш волу фирӀун. И фирӀун верг ву и Путин. Цу Путинан тӀаьхьахӀоьттина шен са дӀалуш волу саг, и сан да велахь, сан ваша велахь, мила велахь, и жоьжахати чу дӀагӀур волуш ву дуьйна, Ӏеламнаха дуьйцург бакъ делахь. И шайн доьзал оцу жоьжахати боьлхуш болу шайн доьзалх къа ца хета те шуна, оцу дайшна-наношна, ма доккха хӀума ду-кх и дан. Шуна къа ца хета те шуна оцу шайн доьзалх дуьйна, совцабе шайн доьзал. Шуьга боху шуна ас, нохчий, шайн доьзал совцабе. Вай, хьайн доьзалхо хьайна воьдий хууш, ша жоьжахати чу муха воьлча, абадан абадаллалц хир йолуш йолу жоьжахати чу дӀа муха воьлча шен доьзалхо? Боьхуш дуьйна, боьхуш даджал доьзалхочун тӀаьхьа а хӀоттийна ду. Я ша даджал вуй ца хаьа, и Путин билггал хууш дац иза. Я цуьнан доьзалхо велахь, я ша велахь. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина дуьйна, шен доьзалхо дуьйна муха волуьйтур ву, суна-м хаьац. Кхин хӀумма дацахь а дуьйна, толам баьккхичи, ца баьккхичи, цунна тӀаьхьахӀоьттина волу саг жоьжахати чу гӀур хилчахь, самый коьртаниг и ду-кх. Метташна дуьйна вогар волуш жоьжахати чу дас-нанас шен доьзалхо дӀавахийтар, и тахана дуьйна хир йолу и кхо-йиъ сом бахьанехь доккха хӀума ду-кх иза дан вай. Да. Дала лардойла вай цунах. ХӀумма йоцуш дуьйна, хьо меттехь дуьйна, 95-й годехь дуьйна хьан вена дуьйна, хьо меттехь Ӏаш ву со, суна-м цхьа сом хӀума яцахь, Дала сом хене воккхуш ву иза. Оццул ойла ца яр дукха доккха хӀума, оццул адам галдалар дукха доккха хӀума, Делахь дукха. Хачукаев бохуш комментарий язъеш ву вай цхьа накъост. Кхо боху, и вот ещё, Аслан, они даже отправляют сотрудников, которые ушли на пенсию. Вся охрана Ибрагима Тимирбаева, бывшего мэра Аргуна, на днях отправлена в Украину. Хотя они все 2 года как были уволены. Балхара цӀа а бисина чохь Ӏаш болу, вайна ма хаьара хӀинца, мила вара иза, Апти Алаудинов дӀавохуьйтина. Вохуьйтуш ву бохуш, гойтуш вара-кх вайна. ХӀинца кровью искупи вину кровью аьлла вохуьйтина хир ву. Мухьаммад, вистхилахь, хьо куьг айдина Ӏаш, Мухьаммад, ду вай вистхила. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Марш до ша верге. Аслан, и Саша бохуш гон са. Марш до. И кӀорда, и Саша бара дон, сайца дал лати яз нерас. Да, нис. Так, дела, ша верге марш до, Сулейм, Аслан, иштта бевш бац. Шун хьалкхе дик чу дехкина, къамелаш деш хилла шун дон, сон иц бехина дац хилла дон. Дела, оцунна ца гаттеш, Аслан, ахь хьастагӀа ма дийццара дон, аса ца йим йолуш. И цхьа лахьийна кхаьбна нийте моьттуш ву со вай цӀахь берш буй. Цхьа бустина, бустина, бустина хӀинца и, муха олу цара, и шайн дон, и цунна го бац, и ша верге вай цӀахь мел, цхьа жимма ла, жимма герз туха Ӏамийна, кхидерг Ӏамийна, ша верге Ӏамийна, и цхьа хӀуманна дон, и шин оцу Украине чу а кхиссина, уьш дӀабаха гӀерташ болчех тера ду уьш дон. Дела вай чӀогӀа дон. Халахета суна иза бераш цига даьхкина. Цхьана иза а бу, ца баьхкича дон, тӀаккха цӀахь болчарний гӀуда тохар, я хьийзабар, и хӀуманаш лелор ду царна, цхьаберш ца баьржа дина бохуш тера ду цига дон. Дела церан къахета. Но ша оцу некъахь ду шаьш бохуш, арабевлла лелаш бара, цара дон, царна хьалха бевлла лелаш дон, иза. Церан къа ца хетар дон, цхьана агӀора, цхьана агӀора. Шайн цхьа некъ бу бохуш, лелаш хиг бу-кх уьш дон. Дала мукъалахь фетва далор дац вай дон, хьукумаш дийр дац вай царна. Дера дика ву Дала дон, Дала мукъалахь дон, жоьжахатин цӀарах хьалха бохур бу уьш дон. Ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах бохуш волу стаг дон, мел чӀогӀа къинош летийна валахь дон, цкъа а ламаз дина вацахь, цкъа а марха кхаьбна вацахь, но дийца даг чохь ислам долуш дон, Делах тешаш волуш дон, велла волу стаг, ЖурхӀатера хьалаваьккхина, ялсамане хьалагӀур ву аьлла бахьана тхуна. Де, иза Ӏилманаха ду, и дуьйцуш долу. ТӀаккха соьга хаьттича, Дала мукъалахь дона, цхьана агӀор дӀанисдур ду вай. Ла ца догӀуш дона, Украина йита езар дона, аса вайчара, цӀахь болчара дона. Дела ма чӀогӀа дона. Халахета суна бер цига хьаоьхуш дона. Йо, иза хӀумма а дац, цул совнаха дона. Нохчий, украинцаш, нохчий, гӀазкхий буьйцуш бац, керста тӀом дона, нохчий, украинцаш юкъахь хир бу и тӀом дона. Цхьа хӀокхара хьадийцира дуй. Что интересно, Украина агӀор, а цара тӀаккха дона, там деш дона, чӀогӀа дона. Юкъа юьхьар луьйцуш дона, дуьйцуш дона, именно хӀунда динарш нохчий, нохчий, нохчий аьлла. Нохчий, украинцаш леташ хир бу хӀара керста тӀом, наверное, ас иштта дӀадода, ас тӀекхочур ма ду яра дона. Оцунна дог эцаш дона, къинтӀера долуш дукха лерина де. Не, нийса боху, Мухьаммад. Иза, цунна вай дукха и хӀума цаьрга ца дийцийта, вай алсам болх бан безар бу, алсам кхайкхо дезар ду. Вай позицинца, тахана вай беш болу болх, вай цхьа позици юй хоуьйтуш, цхьа нах ма дуй вай, цхьа взглядаш йолуш, цхьа охьавойшан тӀаккха, церан взгляд отличаться деш, взгляд ю вайнаг тӀаккха. Иштта болх бан беза-кх вай. Беш боккха болх бу бакъдерг дийцича. Вай хӀаллакдан, вай кхачадан, вайн зедан, уьш хьалха цхьа Ӏамеш йолу бойцовский цхьа жӀаьлеш санна чохь бахка беш нах ма буй, уьш тӀемало иштта ма буй салти. Тренировать, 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 бой, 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 хьалаьца веш, кхин церан постоянно учебкашкахь бу-кх уьш, тренировкаш еш, тренировкаш еш, хьалаьца беш. Кхин нах бисам бац цара цу цӀахь ша верг а, уже хьалоцуш верг, я къаркъа мала ца ваьхьа цигахь уже кхин Ӏедална дуьхьал вала ваьхьаш верг а вуьйцур вац, кхин харцахь долу хӀума дан ваьхьаш цига висина саг вац. Кечбин, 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 тех, хӀинца Украине чу кхиссина тӀаккха. Они думают, это полицейская операция. Дуй ша, полицейскийш санна Ӏамбина ма буй уьш. А дӀакхаьчча хенахь тӀетухуш дрон ю, тухуш джавелин ю, это не полицейская операция, это полномасштабная, полноценная война. Иштта хӀума ду. Дала ларвойла, велха а велха, гӀазкхичун, дуьхьал ваьлла гӀазкхичун, хьан дайтас ду вай. Цуьнан царна а дай, уьш ца бевллачу денна летар болуш ма буй, особенно западенцаш дона. Бу. Уьш дона, шайн даха дог доцун дела, уьш дуьхьал летар бу. ТӀаккха шайн керта ков, шайн пачхьалкх, шайн дона латта, иза дона, и бахьана долуш дона, шайн мохк бахьана долуш, дуьхьал баьлла летар болуш, леташ бу, гойтуш ду шаьш леташ дона. ТӀаккха говза а лета, церан санна герз вай далахьара, вай хиллехьара, вайн хабар дуьйцуьйтур дац цу гӀазкхаша. О, тӀе а дер дацара. Дер дац. Цундела вай хӀума йолуш хилла царна Дала сайн. Бакъ ду-кх. Байсангур, марша вогӀийла. Байсангур чу вен, Байсангур. Хьо вистхуьлий? Делера салам марша гӀо, ассаламу Ӏалайкум. Марша гӀо, чу мел. Со вистхир ву оцу дуьхьал вай цӀера дӀа а воьхуш болу нохчашкера ду ас. Шуна хӀинца а хӀун ду ца хаьа, шу цига дӀа а воьхуш болу, цига добровольно, цига ахча хьаийдеш, цига оьхуш болчаьрга боху ас, масане гӀур дӀахеза кхин хуьлу. Шуна хӀара хьал хӀинца а хӀун ду ца хаьа шуна. Цунах хиндерг ца хаьа шуна, хаахьара шу цига гӀур дацара. ХӀара шуна моьттуш долу хьуьлла Крым захватить йича хилла долу ловзар дац шуна хӀара. ХӀара конец ю. Это всё время, дело времени ду шуна хӀара. Ша долу дуьне дуьхьал даьлла йолу пачхьалкхе цхьа а шанс яц шуна кхин. 24 февраля дуьйна да хӀинццалц хилла йолу Россия кхин яц шуна, кхин хир йолуш яц шуна иза. Шу цигахь велларг дӀавер ву шу, шу дийна висина цӀа веанарг шу дуьтур дац шуна. Дуьнено шу жоьпе озор долуш ду шуна, ма эхь цига. НуьцӀур хьала а вахьа ша цига вуьгуш верг. Ша цига хьала а вахьа нуьцӀур цара вуьгуш верг. Цигахь мух вали Украине дехьа вала. Я цаьрца царний вали цу гӀазкхашна дуьхьал шайн болх бе или вообще Ӏад Ӏе цигахь. Эрна ду шуна аша лелош дерг. Шуна луш долу ахча и 300, и 500, шуна оцу Россино шуна дала, шуна хьалуш долу ахча ду шуна кхара, шуна оцу, шу цига доьлхург дӀалуш. Шу цига ца дахча а шуна догӀуш долу ахчанаш ду шуна, шуна хӀинца луш дерш. ХӀинццалц шуна дала а ца луш латтина ахча ду шуна. Ма оцу ахчанах аша хьаэцча а, аша кхин дан хӀума дац шуна. Оцу Россехь хӀора дийнахь мехаш тӀекхеташ хьаладовлуш ду шуна. Цигахь продукт ерг, кхин ерг, ша ерг лагӀлуш дӀайолуш ю шуна, тӀеяхьаш меттиг бац шуна. Шу хӀокху дуьнен чохь цхьаннахь Европе, Западе даха меттиг бац шуна. Шун некъ дӀакъевлина бу шуна полностью. Аша дан хӀума дац шуна, цара луш долу ахчанах, цхьанна хӀуманах, ма Ӏехало оцу хӀуманах. ЦӀа а Ӏедон. Хьала вахьа вуьгуш верг, вай ма-аллара, дехьа вала. И дӀаделла ду шуна и хьал цигахь, дерг кхин хир дац шуна, и хуьлуьйтур дац шуна кхидӀа. Иштта и ала дегӀар ду нохчашка. Со ваьлла шуна дистхуьлуш. Баркалла, Байсангур, Дела реза хуьлда. Мила ву сага вистхуьлий вай? Аслан, ахьа хӀума вале? Дела, оцу Кадыровга лаьара суна, Рамзанга. Дела, Рамзан, цхьа, иштта тхуна действительно иштта ца дийцича гуш ву, нехан санна чӀогӀа иштта яхь йолуш кӀант ву, дуьйна долуш къонах ву, ша дерг ду хьан, ахьа хьо хьагайтина ма важа дуй тхо. Тхан агӀон хӀума дац. И бераш Ӏадита. Иштта суна дуьйш бераш ду царна юкъехь. Шайн хӀун дина, и кегий бераш кхаба гӀерташ, уьш шаьш хӀунда доьлла ца хаьа, я хӀун дан бохку дӀакхаьчча а ца хаьа. Цигахьа бераш Ӏадди тоьар ду, аша кегийна тоьар ду уже, всё, уже нохчий сыты от этого дуй, аша леладечунах дуй. Нохчий къам ойхьаза ма даккха, ойхьаза даьллачул тӀаьхьа сацалур дац дуй. Цхьа хала, хаза нехан санна чӀогӀа дан доцуш са даьхча боху нохчий, ну, уьш цхьа уже кӀординчул тӀаьхьа, хьуна юкъернаш тӀехь боьха гӀовтар болуш боху дуй. Уже дальше некуда, не надо это перегнать. Мы признаём, что ты смелый, ты тӀемо вуй хьо, что ты можешь всё там, что всё мы признаём. Но бераш Ӏаддита уже, ахча бахьанехь воьхуш ду уьш, кӀорге ца кхета уьш дальнейшей ситуации. И первый дӀаваханарг мила вара, и Гантемирова, и бераш дайина, и гӀазкхашна боху кхийсарна, и бераш, ша дерш хӀаллакдина, хӀунда дика бераш хӀаллакдира цо, царна юкъе дуьхьал лоьтуьйтуш дуй, вовшех лоьтуьйтуш дуй, Ӏехар дина и бераш. Хьан гӀазкхашех лата вай ницкъ баций, хьан стигалахь доьшуш долу хьовзех латалур варий хьо бохуш, и цхьа хӀумаш юьйцуш. Оцу Ичкери юккъехьа и мел йолу взрывшинаг, и нах лечкъа беш берш, оцу дукха нахана ца хаьара, вайна хаьа, и тахана леринарш, и дӀаяханарг Гантемировч, цара аша Ичкери юхаяла, къахьегна нохчий пачхьалкх юхаяла гӀерташ. ХӀуъа дина, нохчий куга тӀе ца гӀиттийта гӀерташ, хозяинашна служить дина ас. Хьан ахча а ду, хьан бохча а ду, всё, хватит, перестань. Это уже оьшуш дац хьуна, дуй. А что ты 10 человек чеченцев больше ты убьёшь, что ты меньше убьёшь. И от этого никакого пользы меняться не будет ситуация. Постарайся, наоборот, хьан керахь цхьа хӀума далахьа, иштта цхьа хьо чӀогӀа къонах ву бохуш, Путине дӀагойтуш, цхьа жима нохчашна когаш тӀе хӀиттабе. Цхьа гӀад чӀалихьа эхь болчуьнгара герш дӀасадекъа нохчашна, дуй. Наоборот, цхьа веди политику нохчийн гӀуллакх, а наоборот, ой, хьазбе, вовшен, ну, нельзя такие вещи придавать сильно. Хьайна дика хӀора ду, нах леладеш дерг. Ну, задний яц цхьа хӀума. Задний вала, кхета ма кхетий со, цунах дуй. Ну, тем не менее, постарайся эту бераш дӀа ца хьежа цига дуй. Оьшуш дац цига дахийта. Делахь, Аслан, хӀун ду аьлча, и хьал, и цхьа, когда политику ведут или вести будем, или что-то там в дальнейшем, очень тонко, без уьгӀас, нервы очень сильно надо сдерживать, ну и, хӀунда аьлча, ХӀара берашна вайна хьакховдийр, вай хьалкхуьуш долу берашна хьакховдийр болуш тӀом бу хӀара уже кхийда бан гӀерташ дуй. И бераша цу юкъехь хьакъ дан бохкуш дуй, и тӀаьхьенаш дуй без конца. То есть на севере, как на юге арабы, а мы на севере, как чеченцы, будем проблему иштта. И къам дӀадаккха гӀерташ уже къахьоьгуш, хӀун дийр ду ца хууш царна. Вот, никак, вот, Ӏаш бу уьш дуй, ситуация какая-то не позволяет. Ну, уже до того ойхьаз бойла, что на это пойдут дуй, зе дан вай. Цундела политика чӀогӀа тонкий хила еза хӀуманна дуй, цхьа оьгӀаз ван галваьлла еза бохуш, кхин чӀогӀа ойхьаз бохуш уьш. Суд будет всё решать, да, мула. Суд, юридически всё. Паспорташ хир ду, Джохаран дайн паспорташ хир ду, кхаа тайпана дуй луш вай. ДӀасадоькъур ду, кхаа тайпана хир ду, доьжнаш вай. Иллюстрация яри ящик. Вот он уже высказался, три тайпы, кхаа тайпана документы будут. Цундела, да, мула, Ичкери тӀедогӀуш ду, кӀентий. Уже жим-жим тӀегӀерташ ду вай, хотя тяжёлый вопрос, но тӀегӀерташ ду вай. Со ваьлла, Аслан, дийцан ваьлла, цхьа лучу чохь вистхилуш. Баркалла, Аслан. Кадыровс дича баа дарий, Кадыровига ас цуьнга и тӀом болабалли по программе защита свидетелей хьавагӀа оформить вийр ву, гӀо а дийр ду. Хьайна хуург хьадийцча, кхуза Америке дегӀа ваьккхина, дӀа а лачкъийна, кхетта Путинан суд ян езаш ю. Ла ца дуьйгӀара цо соьга. Ла ца дуьйгӀара. Да, да, и чӀогӀа дика хир дара и динехь цо. Динехь, хӀинца цуьнга и вай бераш ма дагӀийта бахара, цо ца догӀийта аьлла, я совцадо аьлла цо къамел долийча, и моментально вуьйр волуш саг ву гӀаскхаш. Сразу же, я цхьана подвал чу вуллур ву, я сразу ликвидировать ву, цуьнан метта кхинарг дӀахӀуттур ву, Кадыров хила а ца хилча санна. Шуна дагадогӀу ца доцу, дуьххьара и первый тӀом болабелча Украине, 14-й год, 14-чу шарахь болабелча, цхьа дед Мамай бохуш, цхьаъ вара-кх церан, цхьа маж йолуш, воккха корта болуш, цхьа дед Мазай вара, я Мамай вара, цхьаъ вара-кх. Мамай, Мамай вара. И цо цхьа украинчан каравуьйтуш хилла, я цхьа хӀума дина, короче, задний туьйхира-кх цо цигахь, ша просто на камеру къамел дича ца волуш тӀом бан волавелла. Не потянул он эту роль, дуй, хьал Моторолой, Гиви санна, не потянул он. ТӀап аьлла, и вайра, я шаьш вукхара замочить вира, я ведар цхьаъ хилар цунах. ТӀаккха и хилча, цунах тера а волуш, цхьа дед Мамай хьан гучуваьккхира цара. Сразу же, у них это как пьеса расписана ю церан иза, дуй, для картинка, для нас. Иштта Кадыров дуьхьал валахь, сразу цунна метта кхин Кадыров, цунах тера а волуш, цуьнан санна маж йолуш, но цӀе хинарг хир ю цуьнан, может быть, даже Рамзан ала мега цара цунах. Кхин хӀума доцуш санна дальше игнуть дийр ду. Цундела Кадыровх кхин карахь хӀума ду аьлла, хӀинца долу хьолехь вообще ду аьлла ца хета. Цхьа выход яра сан, Аслан, ас Кадыровга ала а динарчу аса а дай цунна обратиться. Рамзаниг. Это так, ша хьалаваьлла ву, ша чӀогӀа тӀемало ма вац, но как каратель неплохо у него получается, пытать хорошо, запугивать и создавать, дуй, цхьа ажиотаж, иза дика хаьа цунна, Ӏемма, цуьнан гонда болчу. Дика хороший каратель ву. Цуьнга хӀинца ас тогӀа тӀом болабалле шега хьан вола аьлча, хьан ца веа, ну, может быть, хӀинца последний шанс ю цунна на самом деле. И Кадыров, я и Патрушев замочить вур-кх Рамзан, например, хьо цунна тӀекхаьчча, цхьана агӀо царна шаьш нисвелча, я цуьнан охрана нисъеш, цхьа секретная информация хир ма ю. А и замочить вича, например, хӀинца американский сенаторш цара дӀаваккха боху Путин, олигархаш дӀаваккха вези, изи важи бохуш, иза олигархаш ваккхар волуш вац, ну, тӀекхочуш волу, иштта хьо санна тӀемалочуьнга, цхьа дерзкичуьнга, Рамзан, цуьнга ваккхалур вара иза. А на самом деле, хӀинца нейтрализовать вур-кх Путин. Хьуна гарантеш лур яра-кх цу американцаша цара, за то, что ты нейтрализовал, и фактически гӀаьскхаша а баркалла эр дара хьуна, что ты спас Россию, туда-сюда. Цундела иштта последний шанс ю кхунна, Рамзан, хьайн каяла дуй, табакерка тухий, коьртах дуй, я багажник чу валлий, Ховсюрт хьалавигий, цхьаъ дийкъа цунна, хьайн кайолаг. Иштта цхьа хӀума дара-кх сан. ИбрахӀим, вара куьг айдина. ИбрахӀим, хьо вистхуьлий? Так, ИбрахӀим. ИбрахӀим хезаш, ца хезаш, меха хезаш вац со, ИбрахӀим микрофон дӀаяьхьна ю. Так, аса хьан комментарийш юьйш, вежарий, чтобы вай чат тӀе участие принимать йийр йолуш. Так. Заранее Путин пачкает чеченский народ, все его пропагандисты по всему миру пиарят кадыровцев, которые в Украине не более 1%. Бо, Аду Давлетовс. Да, совершенно верно. Совершенно верно. Цу юххе шайн нах тесна цигахь бухахь Ӏаш болу нахана юкъе питана тесна и ша мел йолу церан контент галъяьккхина, кхин керла нах къийсина и жерг галдаьккхина, и жерг галдаьккхина цара церан. Так, гражданин Ичкерия, чу а ваийтина вай. Марша вогӀийла, гражданин Ичкерия. Ахь хӀун дуьйцу, гӀуну дика ахь берашна ца хаьа Украина. Так, Лорс, и его именно того и поставили, чтобы разрушить нас изнутри, да? Буьйса дика хуьлда шу массеран а, салам-маршалла ду шуьга, цхьа хаттар ду сан, хӀун хила беза нохчий Ичкери паччахь хила? ХӀун хаам хила беза нохчий Ичкери паччахь хила? Со ца кхета цо бохучунах. Турпал. ХӀун хаам хила беза? Так, Маждат, Кадырову не нужен здравомыслящий, трезвый чеченский народ, порвут сразу, да? Оформить вай веза дукха хан ю бо, Маждат. Иза мича дийр ду цо боху. Ну, цо шена просто вариант ю-кх цунна, да. Не его амплуа. Не, но 1500 тӀемало вада вадича волу Кадыровин, ну, Путинин коьртахь. Фриман антипутинист. Китайцы молча ждут, когда в результате путинского геополитического безумия эта обширная, мало освоенная, но богатая ресурсами территория просто упадёт к ним в сумку, как перезрелое яблоко. Аслан, и ви уьш вал хӀара царна американца, баха ас цара дукха сиха дӀаваьккхина хир вара, им нужен процесс. Ну, не всё так просто, Анзор. И ви луш хилча ма, ви ца вийта ларлуш дийлаш ма вуй. Оккхал йоккха арми Россииг Дудаев ца вийлуш, цхьа шо, ах шо тӀамехь лийлар Дудаев, цул тӀаьхьа Масхадов ца вийлуш, покушенеш еш ма хуьлу хьойсар. ТӀаккха Путине церан чул а йоккха территори, генна дукха йоккха территори ю, возможность алсам ю. Цундела тӀаккха хӀинца аса Путино шен окружение юкъера цхьана батта юкъахь я шина батта юкъахь охране юкъера нах белар-кх цуьнан самоубийство еш барий, юха цхьаъ лам тӀера чу вежий бохуш цхьа хӀумаш дуьйцу. Иза шен юкъера го предатель верг, кхин верг, чӀагӀбеш шен го дуй, цунна леладеш, цунна дӀабохуш дуй, слабынаш. Для запугивания. Иштта и лелаш, сагатдеш а бу и шайн безопасностан тӀехь. Цундела, ну, американцаш тӀебохуьйтур бу аьлла хета суна и ницкъ а, хӀунда аьлча цара уже дийца долийна, дийца долийначул тӀаьхьа, тӀаккха всё, цара просто так ца дуьйцу. Так. Зударий ваховшин царна быковать дар бе кхин душок яц бо. Россия технологи дӀайолуш ю потихоньку, первобытный адамаш хуьлуш лаьтта вайх, Ахиллес. ДӀа ма ца яьлла теша, YouTube дӀа ма ца къевлина теша Россия? ХӀума хаьий цхьаннена? YouTube бобеш ю яц хаьий? ДӀакъевлинарий, хезаг хезна вайн. Цкъачунна ердо суьйраз дон, чхьа турецкий чу волуш, волуш хӀума деш вара со. Къаьхьа де ду цара, Делахь ма адамаш дац иштта. ДӀабо гуш дерг абсолютно кӀайчу хӀуманна дӀажиг бохуш, уьш цхьа къаьлкъанаш, муьйланаш, продукташ, шайка. Короче, пока YouTube боху беш церан дон. Уьш адамаш ду аьлла, суна соьга аьлла дац, и бу тамашийна нах бу. А, дац, адамаш дац уьш. Уьш зверш ю уьш, ну. Бешеный. Если это звери, то это бешеный зверь. Вай, этош, кегий бераш ду тӀе бомбанаш еча. Шайн Инстаграме иза дӀаяьлла бохуш, боьлхуш бу. ТӀаккха уьш адамаш муха ду уьш? Оцу Инстаграмехь цу хӀумаша моз тарлур ду-кх царна, цхьа шина баттахь собар вай дичахьана царна уьш дӀайовлар моз хилийта тарлур ду. Ас цундела боху, 80, если не больше, 80% нахана, включая Нохчийчоь, хӀара хӀинца хӀун ду ца хаьа. Ца кхетта. Они ещё не поняли, хӀун хьал ду царна шайна хилларг. ХӀара иштта цхьа временно дӀадоьрзур долуш хӀума ду моьтту царна. Доьрзур дац. Цигахь хӀинца гражданский тӀом болор бу Россия. ХӀунда аьлча цхьана баттахь терпеть дийр ду, шина баттахь терпеть, кхозлагӀа баттахь терпеть дийр дац наха. Туьканаш яслуш ю, полкнаш, ЕС полкнаш ца гайта, содан шен-шайн хьуьлла цхьа наха ца оьцуш йолу, йисина йолу хӀумаш уьш подряд, уьш тӀе а йохкуш, полкаш забивать еш бу уьш, чтобы это не было заметно. Цара Россия производить еш цхьа а хӀума яц вообще. Ша йолу хӀума окху Западегара, Европегара, Китайгара оьцуш Ӏаш ма буй уьш. Китай тоже отказал. Единственный йиснарг хӀун ю? Кхарех тера йолу Иран ю, Северная Корея ю. Цара хӀун дийр ду цара? Кема лела йиш яц, лелуьйтур дац. Цундела и ши-кхо бутт дӀа ма беллехь, хьерабевр бу. Хьерабевр бу тӀаккха. Уьш сецалур бац. Арми юкъахь саботаж ю йоьдуш. Оцу Украинехь сдаваться деш, техникаш чуьра соляркаш охьа оьгӀуьйтуш, обычный мирный нах шайна дуьхьал баьлча, техникаш царна юха оьхуш, боккха гӀурт бу церан. Армия тоже не хочет воевать. ХӀунда аьлча они тоже видят, что это бесполезно. Цундела и шайн ма-хуьллу цхьа де, и цхьа де оцу властех даккха гӀерташ цара дуккха а, и адам хӀаллакьхуьлуьйтур ду цара. Цундела бохуш ду ас, и обидно дерг, оцу адаман сих цара мел хиъна а хӀара хьал дуй, сих мел хиъна а процесс сих йолур ю цигахь, Россия. А царна хӀинца ца лаьа хӀума, цундела иштта цхьа дӀанислур ду моьттуш, Ӏад Ӏаш бу уьш хӀинца Россия там, Путин, вай нохчий бу шуна, хӀинца нохчий бу. Шун ца евза Россия, цара хӀинца хӀун до хьовса шу бохуш, Ӏаш нохчий бу хӀинца. До того и церан пропаганда цӀийх дӀайоьлла нах бу вайн юкъахь дуй, и Россия всемогущий ю моьттуш. Яц, яц. Россия чӀогӀа нохчашна тӀехь ю, грузинашна тӀехь ю, шаьш бисича, украинашна тӀехь ю, казахашна тӀехь ю. Ну, дуьне дуьхьал долий, цхьанна пачхьалкхе дан хӀума дац оха дуьнен чохь. Доций Гитлерна дӀа а хаийтира. Цундела оцу хӀуманна сема хила деза, оцу хӀуманна юкъа ма гӀерта нохчий, дӀахаза шайна, ма гӀерта Украине, гӀазкхашна хьалхара ма гӀо Украине. Шу дийна дисахь, шу цигахь шаьш делла хуьлуьйтур долуш бале дер ду шуна и хӀума. ДӀаделла шуна хӀара хӀума, кхин хир яц шуна, шу хӀинццалц хилла йолу хан юй, и хир яц шуна. Маршо тӀейогӀуш ю шуна. Нохчашна а тӀейогӀуш ю шуна, оцу гӀазкхаша кога кӀелахь мел латтийна долу къаьмнашна а тӀейогӀуш ю шуна маршо. И Россия хилахь, русский республика хир ю шуна кхин, Россия великая держава хир яц шуна никогда в жизни. Байсангур, ис декъа екъалур йолуш ю аьлла ду-кх иза. Ядерное оружие дуьненна угроза йина йолу пачхьалкх кхин и хуьлуьйтур йоций ца хууш волу стаг, и чӀогӀа наивный ву иза. Цу цаьргара вплоть до разоружения ядерное оружие оцу тӀе дӀаюгур йолуш ю шуна и хьакхарчий. И дӀайоккхур ю шуна цаьргара. Цундела кхин хӀинца йолу Россия хир ю моьттуш волу стаг вуй, катоххи шайн ойла хийца, хир яц шуна. Хуьлуьйтур яц шуна. Байсангур, нийса баха, чӀогӀа нийса баха. Бакъдерг аьлча, мила ву, Ельцин вуй, оцо хьийзира, дон, ядерное оружие, полный арсенал бохуш, къамел дира цо. ХӀинца яра ву иштта и къамел деш дуй. ХӀо соьга хаьтташ дац, и пачхьалкхе хир йоций хаьа, дан хӀинца кхетам бегар ма дара и Европехь берш, Америкехь берш, дон. ХӀинца бакъала, действительно, дон, юьхьар лаьцна тера моьтту со цаьрга, дон, и пачхьалкхе юхо, оьрсийн пачхьалкхе юхо. А Украинехь болу, царна тӀелеташ болу гӀазкхий буй, уьш, церан шайна тӀедетташ долу герзах цец атта баьлла уьш. Уьш царна моттара хӀара украинцашна куьйгаш хьала а айина, сон шайна марш догӀу, наши идут бохуш дуй, дуьхьал уьдур бу моьттара. А дон, даже вовшийн тӀом бечу момент, тӀом, хӀораз, вовшийн юкъахь тӀом, тӀамар нисделча дуй, тӀом бар нисделча. Оцу украинцашна цец атта баьхна уьш, дон. Цара хьан тӀедетташ долу герз, и Джавелин ерг, и Стингер ерг, и, нах дукха герз ма дуй цаьрга чу делла, дон. Чу дахьаш ду, кхин а дахьар ду аьлла а ду, цул совнаха, на 13 миллиардов долларов Байдена, дон, чисто на вооружение, дон, на сопротивление Украины, дон, против России. Уьш уьдуш буй, гӀазкхий уьдуш буй, шайн зударшка телефонаш етташ хӀокхуш, дон, белха а белхаш ду, да, кербаннаш да, дон. Да, кергӀур ду шаьш бохуш, дукха, целыми, дон, батальонами ду, иштта. Короче, хьахетарехь, дон, иза законно, дон, юхош, дон, пачхьалкхе. И Путина, и оцу гӀуллакхана ваийтиний хаьа, ваийтиний те, и пачхьалкхе юхо, дон, и пачхьалкхе яц, иш нах яц, дон. Иш тӀемало йоций, иш гӀазкхий тӀемало йоций, нохчийн махкахь нохчаш хаийтина. Мел долуш дуьненна, кхетий. Дон, оцу хенахь пресса яра, и пресса, дон, BBC, CNN, цара передавать деш. Суна сайна лично хезна суна, дон. Боьдуш тӀом болуш гӀали чохь, дон. Чеченские рейблс, чеченские повстанцы развеяли миф о могуществе российской армии, бохуш дуй. Ой, оха дуьнен чохь шолгӀа арми, шолгӀа, дон, вторая армия мира бохуш. Царна дуьхьал автомат, пулемёт эцна, дон. Царна дуьхьал, дон, дуьхьал йина долу вай нохчийн къам, дон. Дуьйцуш дац, ма-дарра дуьйцуш дуй. Цундела вай гӀуллакх дац, дон, Украине бахийта, вай победа, вай дина, юхатоха безаш. ХӀуъа дина вай далуш дерг, уьш юхатоха, уьш юхабаха цигара, дон, ца бахийтар бен дар дац, соьга хаьттча, дон. А Украинехь болчеран Дала аьтто бойла вай кӀентий, дон, аса и гӀазкхий муьжги вахьа. Амин, амин. Ахьмад, дера, Стингер яц. Оцу Стингеро шайн кеманашна кхин хӀума далур дац моьттуш бара уьш, дон. ХӀинца Стингеро, дон, чӀогӀа цецбаьхна уьш кеманаш охьаэцаш. Да. Кеманашна надежда йолуш бара уьш, дукха долу церан надежда кеманашна яра. Сулим, хӀинца цхьа новый Стингер ю цара дальность стрельбы пять раз увеличить йина, цхьа новая разработка Стингер шу цара. ХӀинца мел бац цара, 6000 километр бац, 6 километр бац цара, и тухуш ю бац, и хӀинца керла. И цара хьакхаччалц цара вообще ваха оцу уьш. Мухьаммад, цига украинашка и герз даже оццул ца хилчи, всё равно цига гуш дерг арми ю, Путинан хьалхара тӀом бан лууш бац и нах. Гуш ма дуй иза, ца лаьа царна, цара украинцаш шаьш хьадуьйцуш дуй. И техникаш хехка а хоьхкуш, гонаш туьйсуш, хехка а хоьхкуш, чуьра соляркаш дӀадаллалц. И дӀаделча, уже техника дӀайоьдуш ма яц, и шаьш и дӀаделча шаьш, дӀа меттах ца бовлуш, Ӏаш ший, короче. Они не хотят воевать, боху цара. Царна гуш ма дуй иза. Армехь болу нах более-менее политикан тӀехь ма кхуьу шаьш, деш дерг хӀун ду, мила ду хууш. Цундела саботаж ю цу арми. Суна сайна гуш ю и явно. Шуна а ма го и цара сдать ца деш. ТӀе а оьхуш, Ӏуьйра выступленеш еш, ваха а хевшина боьлхуш, и салти ца го шуна шаьш динарг преступлени ю шайн къинтӀера довла бохуш, ваха а хевшина. Короче, цара шаьш дӀахоуьйтуш ма ду и кхидӀа болчарна. Командирш къеркъаш мийлина, тӀун-тӀуз бевлла бохуш, хьадуьйцуш ма бу уьш. Поэтому уже царна кхин дан хӀума доцуш хӀинца. Цхьа хезира суна, кегийнаш бу, 17-18 шо кхаьчча, бераш чу кхийса гӀерташ бу бохуш. Самая синяя армия бац, самая синяя армия бац царах. Да, да. Цундела иза чӀогӀа доккха плюс ду, и тӀом бан лууш яц и армия. ХӀунда аьлча они знают, куда они влезли. Да, да. Цундела победа хир йоцуш болу тӀом бу, кхетта уьш. Толам хир бу. Цундела бара ас вай нохчашка, Ӏа тӀе совца ма гӀо цига, шайна хӀокху чохь хезачара, шайн цӀа гергарчаьрга, массаьрга дӀахаийта, ша илла-билла а вуьгуш верг, ког кагбай, куьг кагдай. Короче, и дар гӀоле ду шуна дона. Цунах хилла цхьа а кхин толам бац шуна, кхин шу геройш а хилла, медалаш а оьхкина, камраш а хоьхкуш, хан тапчанаш а оьхкина, лелар дац шуна, шу цига дона хьадехкаш, дӀаделла шуна. Цундела Ӏа тӀе шайн цӀа, Ӏа тӀе. Яра хӀинца дӀа керчинчул тӀаьхьа-м лелар бац, е дона камраш-м хехка там бу, но герз, хен герзаш оьхкина дона. Лелар бац, Мухьаммад, вай лелайтур бац, вай лелайтур бац. Японцаш шаьш хилур яц боху, машен, цхьа а запчасть, цхьа а хӀума хоьхкур яц. Ну, вай керчинчул тӀаьхьа, вай Америкаца а, кхечаьрца а дона, хаза дона, хаза ваьш дона, уьйрнаш дӀа а тийсина, вай пачхьалкхе дона, вай йолуш йолуш, вай пачхьалкхе вай цхьа даха ца даьхча, ма ца довли вай. Йо, кхин цхьа хӀума а лаьара суна, Мухьаммад, хьан дешан юкъера далахь. ХӀара хӀума доладеллачул тӀаьхьа заметно дона, и цхьа нах бу хьан юкъа буьйлуш. ХӀара хӀума хиллалц хезна боцуш болу нах бу юкъа буьйлуш. И динехь селхана хезна суна и цхьа накъост. Нохчашка оцу нахе ла ма деха. Хьуьн Саситлинский, Костецкий, Мастецкий бохуш йолу оцу хӀумашка а ла ма деха. Шу цаьрга ла ца дехча, цара совет ца делча, шайн хьекъал доцуш ду шу, нохчий. Шайн коьртаца бен болх цхьана нахе шаьш управлять ма дайта, разница яц шуна. Цу Костецкийхара шу управлять дичи а, Путина шу управлять дичи а, разница яц шуна. Цу нахе ла ма деха, шайн коьртаца болх бе, Костецкийхарий, Саситлинскийхарий дона. Шуна а ца дуьйцуш, Украинехь долу хьал, шайн Дагестанехь долу хьал решить де, хаза кӀайчу метта дӀа а буьйш, тӀоххал кожаный креслаш тӀе тӀекӀел а бевлла, хьехамаш беш Ӏаш болу. Шуна хьехамаш ца беш, ара а бовлий, шайн Дагестан маьршехь керста нах кога кӀелахь йоллуш йолу. Цундела тахана КадыровгӀаьрга оха шуна къаьхьа де дийр ду, и сийна цӀе хьалийр ю бохуш, къамелаш деш, хӀокху дийне хьабехкинчаьрга а ала лаьара суна. Метта Украинехь площадка юкъа шуна дӀа а дахана, дӀагайтчхьана шайн къонахалла. ДӀагайта дӀа а гӀой, цигахь момент меттиг ю шуна. Ас шуьга гӀо ца боху, но эрна шаьш дуьйцуш долу хӀумаш дуй, оха шуна къаьхьа де дийр дуй, хӀара дийр дуй. Цигахь бу-кх уьш, бу-кх вайга призываш еш, мичахь ю шу, хьан гучуву бохуш. Вот цигахь дӀагайта меттиг бу шуна, царна чӀир екъа а, любой хӀума дан а. Но окху чу а гӀовший, и эрна долу хӀумаш ма дийца, и керстанехан тӀом буй, уьш ший а керста вуй, хӀара юй, важа юй бохуш, и хӀумаш а ма дийца. Уьш гӀазкхашкара хьан ду шуна, и шада долу хӀума Кремль чуьра хьадогӀуш ду шуна. Ма деха оцу хӀуманашка ла, шайн коьртош ду шуна, Дала мозгиш елла вайн массарна а, и мозгиш использовать, и Ӏамадейша шайн нохчий. Цхьа муьлш бу а ца хууш, хӀинца цхьа шайх Яхьъя гучуваьлла. 20 шо хьалха дӀавайна волу Яхьъя хӀинца гучуваьлла. ХӀинца гӀазкхи положени тиш ма еллехь, нохчийн гӀуллакхаш тодала мега аьлла, момент ма еллехь, хӀара Яхьъя а гучуваьлла. Кхетий шу? И мила ву, Байсангур? И мила ву Яхьъя бохург? Хьалха вара-кх и цӀа, цхьа лет 15, 20 лет. Вай маьрша долуш, хӀара тӀом болучу хенахь вара-кх и. ЦӀа а диц ма делахь, хьайн даг чохь диталахь, кафирш цхьа хӀун юьхь динарг бохуш, цхьа Ӏехамаш беш вара-кх и шуна, дагахь декхар ду иза. Хьайн даг чу дӀадиллахь, керста стаг хьан мостагӀа ву бохуш, цхьа хьехамаш беш. И хӀинца гучуваьлла хӀинца цхьа кӀира хьалха. Со цецваьлла ву цунах, именно хӀинца гучу хӀунда ваьлла те хӀара? Хьо керста нахаца Ӏаш ву, хьо ван а вина керстанаха пачхьалкхехь, хьо церан пачхьалкхехь хьалакхиъна а ву, хьо церца Ӏаш а ву. Хьайн маьрша а валий, хьайн нохчий чоь кхоллахь, хьо дукха валий, хьайн пачхьалкх кхоллахь, и деса къамелаш ца деш, оцу деса къамелашка ла а ца доьгӀуш, хьайн пачхьалкхехь гӀортахь, хӀора къам шен интерес айина лелаш догӀу дуьнен чохь. Цхьаллиг цхьа бусулба пачхьалкх яц тахана шариат, исламский хӀун юьхь динарг бохуш, лозунг айина лелаш. Цхьа а вац, вай доцург. Дитайша и пропаганда, и Кремль чуьра ара йолуш йолу и боьха пропаганда хьан ма лийцайша, нохчий. Ва шайна ойла еш, вай иштта ма ду, годами, десятилетиями Европехь, массо а меттехь Ӏаш ма ду вай, кхеран законаш лардеш, кхеран паспорташ кисина дехкина, кхарна белхаш беш, и мага а мегаш Ӏаш ма ду вай, ва хьайн цӀахь ца мега хьуна и хӀума. Ва оцу хьайн болтологи царна кхаралам делахь, ас сайн пачхьалкхан, сайн къоман зен ца до те ас хӀара деса къамелаш деш аьлла, цхьа жимма ойла е, нохчий. Хьайн пачхьалкхе гӀортахь, хьо нохчи ма ву, хьо Ӏарбо вац, хьо европеец вац, хьо россиянин вац, хьо нохчи ву. Нохчи хилахь, хьо бусалба иштта волуш ву. Бусалба дин ма хьекхаде хӀокху юкъе. Хьо дуьнен чохь рыцарский зама дӀа ма елла хьуьлла поле тӀехь, шире дӀа а гӀуттий, чучча заманаш дӀайевлла хӀенахь. Пайхамарш болчу заманахь хилла долу хӀумаш а хийцаделла. И дуьйцуш болу нах тахана эмкалш а эцна лелаш ма бац пайхамарш санна. Я палаткаш йина цу чохь Ӏаш бац. Именно и дуьйцуш болу нах уггар диканиг хохкуш машен йолуш бу шуна, уггар керла-керла юкъа яьлла телефон оьцуш бу шуна уьш, керла юкъа яьлла тӀейогӀу хӀума оьцуш бу шуна уьш, хазачу цӀенош чохь Ӏаш бу шуна уьш, вайга хила боху цара иштта. Ма Ӏедайтайша еш, цхьа жимма оцу шайн коьрталошца болх беш, интернет чохь ша йолу информаци ю шуна боху, хӀокху дуьнен чохь лелаш долу хӀуманаш цхьа жиммал дона, хьажа а хьош, ла а дугӀуш, сопоставить деш хӀума де шайнахь. И хьехамаш вайн беш болу нах ма бац цхьанна меттехь, я хьуьнан чохь бац уьш, я цхьаннахь цхьа а гӀазот деш бац уьш. Шайн мерзаниг а юуш, хаза чохь тӀоххал тӀекӀалбевлла хьехамаш деш, нахана Ӏаш бу-кх и нах, цхьа а цӀа а кхерам ца хуьлу царна. ЦӀа мукъане цхьа дан гӀорти вай ваьш, пачхьалкхе гӀорти вай, яра Ӏовдал хӀумаш ца лелош. ХӀокху дуьненан царниг лела Ӏамаде вай, гӀазкхаша вайна хьетӀе тоьхна йолу террорист, бандит, радикал бохуш йолу печать стереть де хьовси вай цӀа хьетӀера, и дӀаяккхи вай, хӀара дуьне вайх къехкаш ма ду, цара до того бехдина вай. Вай иштта доций доказать де вай, наоборот, ду шуна тхо гӀазкхаша шуна ма дийццара ду шуна бохуш, тӀе а ца уьдуш, доказать дан а ца гӀерташ, адамаш хила хьовси вай цхьа жимма. Вай гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, вай нохчалла дӀагайти вай хӀокху дуьненан. Йитайша и шайн сонталла, йитайша, ас со сийна цӀе хьалаелахь, ас къаьхьа де дийр дац вай, кӀедда а дийр дац. Вай ваьш юьхь гойтуш дош ала а ца доьхьуш, Ӏаш ма ду. Дийр дац вай кӀад, болтать яр доцу. Со ваьлла шуна. Баркалла. Дика элира Байсангур, айса аьлла хуьлуьйтур дара. Баркалла, Байсангур. Так, вайн чу Ӏийса бохуш верг чу ве, аравелла кху чуьра. Так. Патрушев, у меня тут есть 2 килограмма сахара. Готов продать за все репарации за счёт Ичкерии. Так, Путин лишь вишенка на торте из именуемой русским народом. Байсангур ма къонах ву боху, Эльсес Байсангур. Я более 15 лет отсидел в тюрьме. На вопрос, откуда вернулся и взялся Яхья, Николай Андреев сообщает. Николай Андреев. ХӀара цхьа хӀума ала гӀертара со кхузахь. Вистхилли хӀинца Ибрахим, ас дош ло цхьа буквально минутара. Саид Али бохуш ву чу веана, цо боху, как Жирик же сказал ещё 95-го года, когда доблестные бойцы Шахида Джохара, рахимуллах, дали жару федеральным войскам в Новый год, что турки за сутки возьмут Кремль. Саид Али, и турки не обязательно за сутки возьмут, Жириком аьлла хила мега иза, может, они и возьмут. Просто федеральные войска бохург дац, а фактически тогда можно Джохарна шахид ала ца оьшу, уьш а федеральные войска а ала. ХӀунда аьлча уьш федеральные войскаш яц, федеральный хилча вай признавать деш йолу федеральный центр ю, цуьнан войскаш хуьлуш ду, гӀазкхаша вайна чу дуьллуш. Галваьлла гӀалат даьккхина аьлла хила мегаш ду, специально ца олуш. Ну, вайн и хаа дийш ду и разница. Иза оккупационный войскаш, вай федеральный ма аьллинехь, вай мел лелаш дерг бандитизм ю. Цундела и терминологи чӀогӀа ларъелаш дийгӀар ду шуьга. ИбрахӀим, хьоьга дош ду хьуна, вистхила. ХӀинца хезаш ву, хезаш ву. Минут через 5. Аслан. Хьусайн, со ву, маршалла. Демонстраци хьан вохуш вара тхойшиъ? ХӀинца хьажа мукъа а ваьлла, паргӀат а ваьлла. ГӀовгӀа яц хезаш, во, картинка. Иштта гӀовгӀа яц, машина йолчуьнга дӀавоьдуш ву тхойшиъ. Ну, и тема яцара, хаттар дира тхо цига, связь дӀайолчу хенахь. ДӀабаханаш буй цара, хӀун дан деза аьлла. Цигахь шортин вариант. Да, баха а ца лууш берш, баханаш балахьа. Уьш меллаша дехьабовла беза леха, сдаться дан деза. Цигахь интернет чохь телефонаш хуьлу. И телефонаш гергара наха шайн зӀене болчара дӀалуш, шайн бер кӀелхьардаккха дезаш ду. Шен кӀант вуй, и чу дахьаш долу ахча дӀадер ду, кӀант вийча уже юхавалур ма вац и цигара. Валур вац. И дакъа хьалуш дац цара, и дакъа хьадеча цунна дан хӀума ма дац, и всё равно уже велла стаг. Кхин цо заработок яхьар яц, царна хӀума яхьар яц, цунна шайн бераш лардар гӀолехь ду. Цундела и лучший вариант ю цига, я герз охьакхоьссина, я хӀуъа дина, и пацифистический движенеш ю, кхин ю, важа ю, дезертировать дан а мегаш ду массо а агӀора, миччанхьа дӀавахана хӀуъа дина, кӀелхьарвала хьажа везаш ву, иза гӀазкхашна тӀе а хӀоьттина тӀом бан цхьа а смысл йолуш, нохчашна цхьа а пайда хир болуш хӀума а дац. Юха кху чохь хьахийра-кх догӀу, вай нохчий ши тӀом болчу хенахь гӀардаьлла вай эскар дуй, нохчий эскар, особенно и 96-й годехь вай гӀала хьа а яьккхина гӀазкхий эскар, юкъа а дерзина, хьалаьцча толам баьккхинчул тӀаьхьа гӀардаьлла ма дуй вай нохчий эскар. ХӀинца хӀокхара лелош дерг хӀун ду Путинара? И вай воинский слава ю, вай цӀе ю, еза цӀе, тӀемало, иза важа. ХӀинца хӀокхарна тӀе а кхоьссина, и кадыровцаш бу бохуш, уьш буй, тхан чӀогӀа тӀемалой бу уьш бохуш, и сурт хӀиттош бохкуш бу гӀазкхий, и чисто пропагандистский хӀуманаш ду. И пропаганда цара масийтта вариант ю цигахь, сен лелош ю аьлча, царна Путинан ган лаьа, ша Нохчийчоь хьаяьккхина Нохчийчоь, цӀанца хьаяьккхина Нохчийчоь, нохчийн къам хӀинца лояльный хилла, шена тӀе а бирзина, иштта дӀахӀоьттича, тӀаккха жоп дала ма ца деза ша динчунна. И 300 тысяч вийна стаг а, йохийна хӀусамаш а, лазийна дайина бераш а, царна жоп дала ма ца деза, тӀаккха къам реза хилча. Цундела иштта и маневраш еш, и молодёжь Ӏеха а еш, дӀайогӀуьйтуш ю. Милици вогӀуьйтуш волу, ас хьалха дуьйна дӀа, цӀера со аравалале дуьйна дӀа, 2004 годехь дуьйна дӀа, ОМОН, ца ОМОН бохуш дӀаоьхуш бара нохчий цига. Ша нохчашна гӀо дан воьдуш ву алара. Юха вайчарна накъосталла дан волу юьртахь, уьш гӀазкхий юьртахо ца хьийзийта волу, олий, цхьа бахьанаш лоьхий, юкъе болхара ас хийлани, и цайна аьлла, сайн боьзачаьрга, ца боьзачаьрга, ма гӀо дохко дойр ду шу, ма гӀо, всё равно шу, аш деш хӀума дац, аш и Ӏедал поддерживать дар бен. И вай национальный, как бы, неповиновение еш яра вай. Цхьа а балха а ца воьдуш гӀазкхашна, администраци балхе, Ӏедал, полици балха ца вахчахьана, цаьрга Ӏедал хоттуш ца ло, цара шайла территори иттаза хьаяккхахь, и Ӏедал хоттур хӀун ду, цига нохчий дӀахӀоттор ду иза. Нохчий цига балха ма ца вехнехь, духуш ма дуй Ӏедал. ГӀазкхий эскаршка лелор долуш дац Ӏедал. Ростовский милиция ялор ю цара, Хьусайн. Не, маршалла, Цара хӀун милици ялаш, цара милици яло оьшуш ма яц, цу чохь лаьтташ эскар ма ду. Просто администраци юй, администраци чохь юьртда вуй, а Ваня хьаур ма вац, нохча буьйсанна урс хьакхар ма дуй цунна. Я дӀавадор ву цхьана, я вуьйр ву. И боху ас, а нохчий цига ца вахчахьана бохург ду сан иза. Милици ца вахчахьана, хӀокхуза ца вахчахьана, Ӏедал хуьлуш дац. Иштта-м хьаяккха лаьттачу территори тӀехь, цхьа Ростовский оьшуш ма яц цига. Масала, агӀор йолуш ма яра иза. Просто национальный ГӀаш салтичо хӀун дан деза, Хьусайн, гӀаш салтичо хӀун дан деза тӀаккха? Вай, гӀаш салтичо, цхьана кусташ юкъа дӀалечу Ӏа веза, цхьана буьйсанна меллиш дехьа ваьлча волуш ву. Проблема ю. Украине хьан ван ала деза со дац? Украине сдаться дан деза, Украине сдаться ца дича, сдаться дар гӀолехь ду, сдаться дар эхь дац. Не, не, цо вай Йо. Путин, иза, не, иза, иштта-м шен да, гӀазкхи хьалаьцна дӀабига мегар бу, под ружьё хӀоттийна. Для отмазки, уьш балош веанера со шуна аьлла. Да, иштта и цхьа забар, как бы, и нахана хуьлуш ерг забар ма яц, и вайн гуш ду цигахь долу хьал. И юхийна машенаш тӀееттача, Байрактар, шиъ а цара къаьхьа ду, царна тӀехь деш дерг артиллерийно чӀогӀа болх бу беш. В общем, цхьа а бессмысленный, просто вот пушечное мясо, да, Сталина динарг, ца динарг деш ду Путинца. Второй мировой тӀом болчу хенахь карахь герз доцуш чу хийцира и нах, и тӀемалой бу бохуш, советский арми, иза ду-кх тахана лелош дерг. Ткъа оцу юкъа Одно ружьё на троих человек, бая, Хьусайн? А что, на 10 там было, не на троих, на 10 человек ружьё было. По очереди, Хьусайн, одного убьют, другой, ха. Ас сагатдеш дерг хӀун ду хаьий, ас даже Украинех лата а дон, динал ма дац и церан. Уьш юха а бирзина вай нохчех латарх оцунах кхераш. ХӀума дара ас дуьйцург. ГӀазкхи бац уьш дон, ас Украинех латар дон, шайн дон, ницкъ ца кхаьчча дон, хьа а бирзина вай нохчех лата там болуш положение ю вайх цигахь. Хен леташ бу уьш, цигахь вайх лата а ца леш, цу чу Ӏаш ма бу уьш. Вайх-м летар бац уьш, там они просто, ну, вайх хӀун ду, шайн вовшех летар хир бу, шайн цигахь йолу нохчий, гӀазкхи арми, русский армир нохчий бу, цигахь русский полицир нохчий бу, русский Росгвардия ю, русский ФСБ ю. Вай цигахь дан а ма дац, вай къомах. Уьш ма бу ас буьйцуш, уьш бу ас буьйцуш, именно уьш. Ну, царах шайн ма ло, ну, уьш муха леташ, они рядом стоят друг с другом. Цхьа бахьана хила ма деза леташ, дуьхьал царна дуьхьал луьйш бац уьш. Царна хӀума олуш бац, царна бахьана мичара дер ду царна, по пьянке ца лата. Цхьа а бахьана дац. Просто хӀун ду, Россия, если проиграет Россия, да, хӀинца оха толам ца баьккхина, Россия проиграет, да, это пойдёт крушение империи. Сразу начнётся отторжение. Вот увидишь, Татарстан, за Татарстаном потихоньку дӀасакъаьсташ, Америко цара хазна санна, иштта шайна юкъахь, вайна юкъахь санна, шайн болх беш цигахь ма буй цу нахана юкъахь. Дуккха нах кийча бу дӀабахийта, цунна примерно буряташ бу иза, танкисташ бу уьш, церан оппозиция, цара иза бурятский оппозиция, но шаьш, ну, монголаш бу боху. Ша вообще буряташ шайна гӀазкхашна тӀекхоьллина цӀе ю, шайна Россия царна цхьа а хӀума дац, шайн монголаша, уьш шайн гергара нах бу, шайн, короче, цхьа мотт шайн, культура, цхьа къам дукха монголаш бу. Шайн Монголия дӀакхета лаьа боху буряташ примерно, да. Связь ву со, та северский народ бохуш, шайн арми кхолла еза бохуш бохкуш бу северные народы. Уьш ша царна чӀогӀа ца лаьа гӀазкхашна царна хила. Иза гӀазкхашна царна хила сага ма вац, хӀинца экономически хӀокхара давление ма йинехь дац, дан хӀума дац, юхуш ю пачхьалкх. Советский Союз муха юьйхара? Шекар дӀаделара, дагадогӀуш, талонаш юкъа ялийра, ша дела и дара, дара, тӀаккха раз аьлла юьйхара. Тахана шекар дац, Москва, массанхьа гойту очередехь шекар дӀадаьлла, дам дӀадийр ду, яа хӀума дӀаер ю. И всё, чем кормить армию, чем содержать вот этих солдат, Росгварди дӀахеца еза, важа дӀахеца еза, дан хӀума дац церан. Ахча дӀа ма ца деллинехь, я милицино болх бийр бац, я салти, офицераш болх бийр бац царна. Хьусайн, ас аьллера кху интернет чу, чат-рулетки чохь, иштта Рязанехь, в одни руки по три мешка духкуш ду аьлла, аьллера ас дон шекара. Тонкий юмор. Да, да. По теме в поддержку Украины долу хӀума дуй, хезна ву со. И хӀинца украинчаца. Дика ца хеза, Ибрахим. ХӀинца Хусайнага. ХӀун яра сан иза? Украинчаца ара а девлла, цхьа демонстраци вайнаш уже дӀасабевлла, тхойшиъ, тхайшинна айгӀо дӀавуьйцуш ву. Цига иштта меттехь хила деза вай массанхьа, да, присутствовать, да. Шен ницкъ кхочу барна. И оцу тӀера цара и чухоьцуш йолу, и гӀаш, и чухоьцуш болу и гӀаш салти, шадолу эскарш, дика кхетам ца хуьлу украинчийн, да, нохчех лаьцна. Ну, хӀинца-м более-менее гӀоле ду, делахь иштта. Шайн тӀе баьхкинчара даже байракхаш хоьттуш. ХӀа, даже байракхаш, то есть цхьаболчарна, да. И шадерг дӀакхетуш, чӀогӀа полезно хӀума хуьлу-кх цунах, да. Вай хьал а цаьрга дӀадийцара, тӀаккха. Иштта вай муьлш ду хаийтара, цу цӀера и царна чухоьхкуш берш, шайн лаамца хоьхкуш ца хилар, и шадерг иштта кхета а беш. Как бы пропагандистский иштта хӀума хуьлу-кх иза. Да, ду йо, шо дац хӀинца кхузахь и Украинех лаьцна аьлча, тахана вай цхьа бух бу кечбеш бу, вай кханен бух бу вай кечбеш, иза тахана вай ара а довла, цхьа жимма балахь, царна гӀо деш, тхо дӀавуьгуш, хьавуьгуш, царна гӀо деш. Ну, массо а агӀора тахана аьтто бу-кх, вай дӀагайта аьтто бу, кхане аьтто хир бац, и шаберш хьа а баьхкина, охьахевшинчул тӀаьхьа нохчий царний вай оьшур ма дац царна, кхана оьшур. Но тахана вай цӀе яккхийта йиш йолуш ду-кх, тӀе а дахана, хӀинца кхуза волонтер санна, масийтта Ибрахим вахана, со вахана, цига волонтер, массо демонстраци йохуш ду тхо, дӀаваханчуьнгахь сразу нохчи ву дӀахоуьйту, нохчи ву, тхо ду, иштта олий, дуккха къамелаш сацалух сразу, да? Нах тӀе йогӀу ладугӀу. Оцу гӀаьскхаша долийна долу хӀума догӀа ду. ДогӀа, да, хӀунда аьлча цара шадерг цара и вай бехдеш лелош ма дуй цара. Шадерг и нохчи, нохчи иштта вайца болу цабезам буй оцу Путин бо боьхуний. Цуьнан шу шиъ дика ца хеза шуна. Да. Ибрахим, хӀинца хезий? Цхьа мел а ган дика ца хеза. ХӀинца? Хезий? Хазам хеза, да, хеза шу, хеза шу. Цхьа дика яра звук дӀаела. Может, ом ца хиъна те батарейка? А? Батарейка ом ца, цуьнан наушник ом ца хиъна те бара сан. Батарейка ом ца хиъна бу, ца хиъна бу. Декхарам дац. Хьадийца. Кхин. Ну, и чӀогӀа важный, вайн дуьхьал даьккхина долу хӀума сацдар хуьлу-кх иза. Вай и шадолу и цара боьха болх буй, вайн дуьхьал баьккхина болу. Да. Иза церан цхьа назад юхавогӀур хуьлу-кх цунах, да? Церан планаш кегъеш, хӀунда аьлча нохчийн къам ойла цхьа, цӀера и чухоьхкуш болу цара и нах цхьа шайн мнени дӀаала йиш а йоцуш, хӀунда аьлча цигахь шайга хьаэлларг бен ала йиш йоцуш, иштта лаьтташ ду иза. Ткъа вай кхузахь болчара, маьрша наха, вай маьрша нехан ойла дӀайовзийта еза. Иштта хӀума ду. Да, нийса ду. Нийса ду, Дела реза хуьйла. Ну. ЛадугӀуш шу, если что, связь. Так. Вайн чу веана Ӏийса бохуш ву. Ӏийса, марша вогӀийла, хьо вистхуьлий? Хьан микрофон дӀаяйина, хьо вистхуьлуш ву, микрофон хьала латъяй, вистхила. Ва алейкум салам. Сон чу веана, ладугӀуш Ӏаш хӀорш ву. Вистхуьлий, хьо валахь, долу хьолах вай юьйцуш йолу тема лаьцна ала ма дуй. Лела, вайн сан сингаттам. Украинин тӀебеана, царна хӀух хуьлу хӀинца. Вайн тӀебеана бо бала, халкъ тӀебеана бо бала. Хьо Украинехь ма вац, Ӏийса? Ма дела. ХӀа, Украинехь вац. Ца уьйшу, мегар ду. ТӀаккха бехк ма билла юкъа ваккхар. Ала дийца. ХӀунда аьлча Ваьш дика яц нах. ХӀин дика хезо, дика хезо. Ӏийса, ала, хӀинца цига бахарх, цунах лаьцна хӀинца оха дуьйцург, вай тӀом бу и, вай гӀаьскхашна юхайиттина дахар нийса дуй хьайн бакъахь хетарг, иза ала я кхидерг а хьайн мнение ала цунах. Делахь, со ойла, конечно, и тахана сайн тӀе охьадетташ боху ду, иштта охьадетташ, ас мел деш бу, лаьцна, сай ДӀавуьйло, ца хеза. Семьяхьа яц, йон мел деш бу, гуьржи дегӀе вац. Гуьржи дегӀа загранпаспорт ца деза. Цхьацца болчара ца ло бохуш дуьйцура. Дела, лам ца ло цаьрга, да, это нелегально кху де вала, се вала, лаьмнаш кху де вала, чан вулуш вац, шни. Ва му валвелча, валвелча. Ну, валвелча. Нелегально де валвелча. Со тагӀанешина, циг дӀавахча кхо, тагӀанешина, нак со циг дӀавахар нислеш бу, дуксако. Со милиш бу, царна тӀом ца беш бу, со милиш бу, песина дӀавур вара кхой, бас лочу сан. Пека. Иди да. Но тӀом баккхалуш дац, юха тӀаккха цига вайнех нохчи боцург, кхидолу къам ма дуй цига, бусулба нах ма буй цига. Дуьхьал бусулба нах суьг кхаьчна дуьхьал. Суьг балур бацара тӀом. Керш баьхьа бий бара ас, гӀаьскхи, оцу кершнийн царна бий бара ас, но цигахь болу нохчий семьяш дӀа а бахана, дукха дуьйна дӀа а бахана, Ӏаш нах ма буй цига. Царна ойла ма еза вай тахана эшна. А тахана коча, гӀаьскхашна коча, тӀехӀоьттина коча, юха тӀаккха коча, кхечу къамийн царна тӀом баккхалуш дац, вай тахана ницкъ бац. Тахана вайн хотя бы Ӏилма дуй, Ӏилми собаре хуьлуш, вовшах марзал эцаш, вовшах коча, цхьаъ нийса ца вайча, нийса а ваьш. И хӀума дара хьал, и дицдина хӀинца, суна шадерг кхечу дерг коча, шадерг харц хьадаьлла хӀума ду шадерг. Хьалха хӀинца дац, мел чӀогӀа цхьадерг воккха валахь, вовшах ларам ло а догӀий, тӀаккха цхьа вынесение йора, цхьа решение. Вовшах дицда хӀу, нийса долу агӀор дуй, хӀара харц ду шуна, хӀара ши стаго нагахь харц ду алахь, кху кхолла стаго, кху харц ду дац, и кху къаст ма дора вовшах. И дӀадаьлла сахьте, ца хаьа, дӀа ма ца даьлла, да, ма просто галдаккха деза, кху, да, ну, хала деза, кху. Ой, иштта ца хаьа, может, нийса хир вац, да, нийса войса. Нийса вац. Баркалла, Ӏийса, Дела реза хуьлда. Массарна Дела реза, массарна хуьлда вай Аллах. Амин, амин, амин. Мегар ду. Ах, комментареш юьйш аш шу кхин аьлла шу ма аш, аьлла. Так. Фриман, антипутинизм. Уральская республика с центром в Екатеринбурге ещё с 93-го года был проведён референдум о необходимости её создания. Явка составила 67% и 83 целых и 4 десятых избирателей ответили на этот вопрос утвердительно. А йолуш ю-кх вай Уральская республика. Нормальная тема. Исконно прусский Кёнигсберг, который существовал 800 лет до прихода русских оккупантов, должен вернуться Германии. Фриман, антипутинизм. Я абсолютно с тобой согласен, Фриман. И вопрос как раз уже обсуждать деш, цунах лаьцна дийца дезаш вай отдельно стриме еш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Да, Ибрахим, вистхила? Микро хьаллате. А, Хьусен. Ӏийса вара къамел деш, Ӏийса вара, Ӏийса аьлча, цхьа жимма, цхьа корректировка лаьара суна. Ну. ГӀо хеза, Хьусен, можно поближе? Я громкий латина, микрофон дӀа а яьккхина. ХӀинца хеза, хьажа, хӀинца хеза. Хазам хеза, генара хеза-кх, генара. ХӀинца хеза генара. Микрофон отключить, Bluetooth, да, я просто погромко. ХӀинца хеза. Вот, хӀинца гӀули хеза. Я слышу. Вот щас лучше. Ага. Да, ну щас прямо вот щас с телефона это говорим, а. Да. В общем, со хӀун ала гӀерташ вара хӀинца, Ӏийсас элира цигахь тӀом бан ца безий, даха ца дезий бохуш, ну, в принципе, что цхьаммо цига ша верг гӀо аьлла призывать веш саг а ма вац, цига тӀам тӀе гӀо, нохчаш тӀом бан беза. Цигахь призывать. Просто хӀун ду, вайна дагадогӀий шуна, дуьххьал тӀом болчу хенахь, 94-й годехь, 11 вара уьш, 13 вара уьш, украинец вара-кх вай, Сашко Белый, кхин а цхьа масийтта вара-кх уьш, гинчарна дагабохур бу уьш. ХӀинца и цара дина хӀума а дацара цигахь. Просто бахка а баьхкина, цхьа жимма покрутиться а дина, юха дӀабахара уьш цигахь, Ӏа а йира уьш. Цхьа масийтта даккхийла царех бакъдерг дийцича. И хилар, ну, цара дина хӀума дуй, хӀинца дуьйцуш ма ду иза, украинцаша дуьйцу, наши вам помогали, о, ваши нам помогали бохуш, вай дуьйцу иза. И дийца хӀума дуй, цигахь 10 нохчи вала, 20 нохчи вала, цхьа а разница яц цигахь. 1000 вала, церан арми, тоъал арми ю, самодостаточный украинский, хаза нехан санна ницкъ болуш, хаза нехан санна доьналла долуш, законно тӀом беш дац, ша до дуьне цецдаьккхина арми ю церан, ши законный арми ю, ши управление йолуш. ТӀом беш бу, вай я чисто политически хӀума ду иза. Потому что кхана цара толам баккхахь, тӀехӀиттина цаьрга ала йиш ма ю вай, хьан дерзиш, хӀара нохчи ицу хенахь, ну, не то чтобы цара Ӏедалига дац, даже къоман хьалха, нахана хьалха, украинцашна хьалха цхьа гергарло тасало-кх цунах. И до Голодомор йолчу хенахь, иза хӀинца интернет чохь шуна хезна, и доьшуш а хезна, шуна дуьйцуш а хезна хир ду иза. И Голодомор йолчу хенахь, и бераш Украине мацалла дала дохкуш долу бераш Кавказе хьадалийначу хенахь, дуккха нохчийн наха адаптировать бина шайн чу а лаьцна, доьзалш бина царех, как бы, хӀун олура цунна нохчийн маттахь. ТӀе а лаьцна, и бераш дуй шай кхиийна-кх цара, одним словом. И бераш кхиийна, иза вай тахана дийца хӀума ду иза, вай къоман плюс ду иза, вай къоман. Иштта и хӀума ду иза цигахь, цхьаъ вахара цигахь, шена воьдуш верг а хӀун а дийца, цхьа гӀур ма вуй, ма гӀо бахара. Ну, кегий нах цига хӀетте-ветте гӀур бац, кегийнаш, цигахь царна хӀун до ца хаьа, украинский я гӀазкхийн мотт ца хаьа нохчашна, кегийчарна боху молодёжи. Юха цхьа, вообще цхьа кхин культура, и культура ца еза царна. ХӀинца Ӏарбой мохк бахара ма цхьа йоккха пропаганда хаза дӀа а бахийтина. Юха цхьа радикализировать бина. И нах буй до, ИГИЛ ца ИГИЛ бохуш. И цу юкъа тесна. И хӀума хилар цигахь. Ну, иза на религиозной почве дара. Кхузахь и почва ма яц, и цига дӀавахийта. Кхузахь чисто из патриотических соображений, кханенан вай ойла еш нагахь санна далахь, вай оцу тӀам тӀехь верг цигахь хила веза, аба цигахь волчара нийса къамел дан деза, нийса къамел дуй. ХӀинца хӀара дуьне, и цхьа совнах, цхьа религиозный вай чӀогӀа багадирзина вайна и совнах дац, салам делча ца тоьуш дац, и цхьа минота, шина-кхаа минота дахка, салам ло, кхин цкъа вовшан нохчашна юкъахь лелийча нормально тоьуш ма дуй. ХӀокху керста нахана хьалха, царна примерно дац, царна хьалха оьшуш доцуш долу хӀума ду-кх, одним словом. Цара а ма ца боху, и во имя Христа, Отца и Сына и Святаго Духа бохуш, вайга хьадогӀуш ца хилча, вай цаьрга дӀадуьйцуш иштта хила деза, кхета дезаш ду вай оцунах. ТӀаккха цхьа дипломати хила езаш ю, дипломатический мотт хила безаш бу. Интервью лучу хенахь вай къоман, цхьа, как бы, кхане йолу хӀума дийца деза цара. Кхана вайна гӀо дан цхьа аьтто хилийта я цхьа аьтто, цхьа байтийта цаьрга дац, иштта и тайпа къамел, цхьа хаза къамел хила дезаш ду. Даима хьаьнца дича ду, но особенно политики юкъахь, чӀогӀа ларвала веза дешнех. Нийса цунах ца кхетахь а йоккха проблема хуьлу, совнах хӀума алахь а проблема хуьлу цунах. Цхьа жимма дозированно, как бы, иштта къамел хила дезаш ду. ТӀаккха къамел шен, къамелан говза верг, цхьа жимма образованный верг, и стаг хьалха а воккхуш, цаьрга дайта дезаш ду, и къамелаш ду, цхьа бен доцуш, массара а ца деш. Вай нохчий Ӏедал ма дарий до, шуна дагадахь, 92-й год, цхьана особенно дара иза. Телевидение тӀех волуш, чу вирзинера ша, цхьа ши дош ала волий, чу ховший. Цхьа хӀун ду ца ховш, хӀумаш дуьйцуш нах хилар цигахь. И хила ца деза вай, цхьа жимма зрелый вай, кхиа дезаш ду вай, уже кегий ма дац, и шадерш вай къам, хӀоккхул бала хьаьгна къам ду вай, цхьа жимма диканиг хьалха а тоттуш, грамотныйниг хьалха а тоттуш, цхьа жимма юха а озалуш вуьш. Иштта вай гӀуллакх дӀадахийча, тӀаккха аьтто хир бу вай, Дала мукъалахь, цхьа паргӀато хир ю-кх вайн тӀаккха. Дала мукъалахь. Со вели-кх шуна. Дела реза хуьлда, Хьусайн. Дала мукъалахь. Русский мир — взбесившееся примитивное стадо дикарей. О, Фриманс. Так, Ибрахим. Слышу, очень куьг охьадойтур ду вай. Так, кхин сага чу ца волу шу, хьуьйш ду шу. 274 саг хьош ву, 115 бен лайк яц. Чу волуш вега ограниченный ву, яздеш а дац шу. Давайте активнее, нохчий. Так, цхьацберш арабойла и олуша. Мы в Украине разделяем чеченцев и кадыровцев. Чеченцы воюют за нас. Чеченцы за справедливость. Сулим, хьо вистхила гӀерте? Ахьа ма оле. Это народный депутат ву-кх церан Украинехь дуьйна. Гончаренко. А, Гончаренко. И ву молодец дуьйна. Цо къасто дуьйна, кадыровец и нохчи. Цо молодец. Цо ас постоянно дуьйна, гаттар хьостош дуьйна, дуй, комментарий хӀума язйо цига дуьйна. Ву мела хӀума олуш ву, и нийса дӀа олий, цхьацца просто долийна, хӀинца, тӀаьхьара цуьнан цхьа видео ги суна, цу тӀехь цхьа къамел деш вари. Хьадийцахь, Сулим, хӀун ала гӀерта шу? Да, цига дуьйна, Хьусен ва боху цига дуьйна, оцу украинчун гӀо даккха дуьйна, шен Ӏа а ца велла, ша дӀаваханиг цхьаммо аьлча, ца аьлча, хӀан-хӀа дуьйна, дӀаваханиг. Иза нормально дуьйна, хаза вайн нохчийн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, хаза лело дезаш долу низам лелош, нохчийн къоман юьхькӀам хир болчу агӀор чекхвала веза дуьйна, дуй? Илла-билла ша Ӏа а ца Ӏийна дӀаваханехь бац, дуй иза? А вуьшта дуьйна, бакъ аьлча, цхьа 10 шо, 15 шо дуьйна, сайн юхадаьккхина дуьйна, могушалла яларе. Со а вахтан бара аьлла хеташ ву со цига. Вуьшта дуьйна, оцу чилахь бинчарна дуьхьало царна зулам хуьлу агӀо ян еза-кх дуьйна, дуй, шен ницкъ ма-кхоччу дош аьлла, хӀуъу дина дуьйна, хӀунда аьлча цаьргахь цкъа а дуьйна, вай дайша аьлла ду боху, цаьргахь цкъа а дуьйна, дош дош хир дац церан. Цкъа а хӀара дуьне мел дукха латтарх гӀиллакх долуш хир бац уьш. Абсолютно адамаллех хӀума хир долуш дац цаьргахь, уьш а чан рагӀанаш юкъахь дуьнен чу буьйлуш болу дела аьлла дуьйна, дуй? ХӀинца мо тӀаьхьара заман чохь дуьйна, иштта адамаш цӀенош хӀума а ян езий хаийтина. ЦӀено хӀума а йина, дечиг цӀенош дина, верзаш, цӀенош чу бирзира уьш. Хьалха дуьйна, чанаш шаьш бежнашна дуьйна кечдина долу чай юкъахь Ӏаш хилла уьш. БӀаьстан юьхьа кхача а делла дӀадаллалц. Юха дӀа ма даьлла, юха шайн мангал хӀума а кхин юха гулдой, юха оцу кӀел буьйлуш хилла, мукъадаьхкий санна дуй, иштта оцу юкъахь дуьнен чу буьйлуш хилла бу уьш. Иштта цундела аьлла ду цара, дуй? А? Цундела аьлла ду цара, дуй, чалахь. А, цигара хьан аьлла ду цара? Чалахь баьхкинаш аьлла. Чалахь баьхкинаш. Цундела цкъа а адамаш хир долуш дац уьш дуьйна, дуй? Ну, цхьаццаберш бовлам бовла царна юкъахь дуьйна. Например, дуьйна, соьца армехь вара дуьйна. Вайн юкъахь, вай нохчашна юкъахь хьалакхийна волу дела хир вара уьш. Вай гӀали тӀера волуш дуьйна. Кхечу гӀазкхашка хьаьжча дуьйна дуй, чӀогӀа доьналла долуш вара уьш дуьйна. И гӀазкхий дуьйна, ша цӀарах санна дуьйна, шаьшшинах кхера а кхоьруьйтуш дуй. Цундела цаьрца дерг дуьйна дӀадаьлла ду уже. Дала мукъалахь дӀадаьлла цаьрца дерг. Кхин цкъа а дуьйна, Хьо дуьнен тӀехь адамаш ду аьлла дӀагӀур бац уьш дуьйна хӀинца. Хьалха дуьйна цхьана бӀешарахь ма, мел кӀезга а. Невзоров бохуш йолу цхьа боьха хӀума юй, цуьнга ладуьйгӀура ас тахана Израилехь дуьйна, цхьана клуб чохь, цхьана здани чохь адамийн выступлени еш вара иза. Ша цига Израиле хьан муха веана первый цо дуьйцуш. Аса Ленинградана гена йоццуш йолчух тера ду-кх иза дуьйна, и НАТО юкъаяй гӀерташ шега хӀун паччахь Финлянди, Финлянди. Финлянди олу. Хьан веана ша бахара цо. Йо, оцу Финляндехь дуьйна шеца цигахь бу хьалха дуьйна Ӏаш, цигахь бухахь бовзуш, цхьа друзьяш бу шен бахара. Через них цаьрца, цара гӀо а деш, дехьаваьккхина ша бахара. Хьо немой ву моттийталахь, гӀазкхийн маттахь дош ма алалахь аьлла, предупредить вина вара ша боху. ТӀаккха нагахь санна хьайга цхьаъ хоттуш хуьлий дуьйна, кассехь вуьшта дуьйна. Немой ву, немой ву моттийталахь, юха ша объяснить дийр ду хьуна аьлла, иштта барт бина, юха ша иштта немой волуш санна, и моттаргӀаш лелош, иштта дехьаваьккхира ша боху дуьйна. Оцу касса йолу дуьйна дуй? Иштта хала хьакхаьчна ву ша хӀо Израиле, хӀо дуьнен чохь хӀинца гӀазкхи хилар. Эхь хилла ца Ӏаш, кхераме дуьйна ду бац. Невзоровс бара, бара? Израилехь ву хӀара, вуй? Ва, Израилехь ву. Ай. Цига дуьйна цхьа клуб, цхьа здани чу, цхьа адам гулдина царна хьалха. Путин хӀун динарг вуй, мин динарг вуй бохуш, и хабарш юьйцуш вара. Сливать веш ву Путин. Аха. Цхьана хенахь цу Путин реза волуш хилла ма вуй? Ву де, цуьнан иза избирательный йолуш хенахь, цуьнан цхьа штаб возглавлять деш хилла ма ву? Ну, цхьа советник хилла, цхьа иза волуш, цхьа ваьхьачул даржа а долуш ду. КГБшник, внук ву и, цуьнан ден-да КГБшник хилла ву. А, ву бо. Короче, бегут крысы, да, бегут. Таниш, хи бо деш, да, хӀорда кеман тӀера хьала мукъа даьхке дӀадовда. Да, да. И тӀера дуьйна матрошшан туса далле, и хи бо дан гӀерташ дуй, царна хаале, хьала оцу мукъа даьхкашна хаало баха иза дуьйна дуй. Бегут, падлы. Алхьамдулиллах. Дела къинхетам бу-кх. Иштта ду-кх Дела. Мегар ду, Байсангур, хьо вист ца вуьйлу, Байсангур? Ала, а дика ма олар. Байсангур дика къамел дира. Цхьаммо бен чуна дайн бала, зурма лакхахь, ахьа лакхахь, хьан бага йоккха ма иза эли ба. Чуна дайн. Да, тахана вай цкъа ца хиллачу кепара преимущество ю-кх. Къамел дан волавелла любой гӀазкхичуьнга. Нохчийн къоман тӀехь динчунах лаьцна хӀун эр дара ахьа олуш, дуй? Да, да. Дожили мы до этого дня. Кхин и вахьар вац кхо Нохчийчохь динчун хьалха шаьш олуш хилларг ала кхин бахьар бац кхунаш. ХӀинца дуьйна да Нохчийчоь хьагӀ еш дан дезар ду къамел. Да. Цуьнца бен цӀена дог-ойла е къасталур вац тахана дуьйна. Оцу Гордон, оцу украинец ву-кх и Гордон бохуш. ЦӀа дуьйна цо Нохчийчуьра тӀом хьахош хезна вацара со, тахана доцург. Тахана дуьйна, тахана дуьйна хьахийра цо дуьйна, и аьлча дагадеара суна, Байсангур. Нохчийчуьра тӀом хьахо безар бу хьан аьлча дагадеара суна. Тахана хьахийра Гордона Нохчийчуьра тӀом дуьйна. Шаьш нохчашна тӀехь динарг хаьий шуна, цхьа гӀазкхи вист ма ца хилар шу бохуш, къамел деш вара иза. Уггар хьалха Нохчийчохь динарг дона, оцунах дона, жоп дала дезар ду бара цо, бари? Нохчи гӀала дона, Грозный, масийтта юьрт дона, лаьтта царна дӀашарийна дӀа ма яьккхина аша, аша бӀаьннашкахь хӀун дина, адамаш ма дайина церан дона бохуш. Да, да. Эзаршкахь дона бохуш. Отлично. Къамел деш вара. Госсекретарь Блинкено уже шен къамелехь шозза а, кхузза а олуш хеза суна, Сирия, Чечня, Украина олий. Иштта повторить до цо, и хӀума дуй, Сирия, Чечня, Сирия, Украина олий. ТӀаккха хӀара шара пропагандисташ разный ваша, Ӏаш берш, хвост по ветру олу, держат дуй. ТӀаккха цигара хӀума хьан хези, значит, всё, значит, запускает. И начинает Радио Свобода, цара а дийца, цхьацца чӀогӀа дика дийца волу радио. И Кавказ Реалии метта йохуш яц, бакъдерг дийча. Ну и Радио Свобода дика дийца волу, хӀинца Гордон эла аша. Короче, нормально. Вай хӀинца и тӀехболуш болу поезд буй, тӀех ца болуьйтуш. Вай дӀадала дезаш ду-кх цу поезд царна, цивилизацию. Аслан, изам хӀинца кхара каждый чо шаьш а хьагӀор йолуш ю хьуна. ХӀунда аьлча Нохчийчоь хьагӀ а ца еш, кхин къамел деш хилча, автоматом лицемерить деш ву, гуш ву хуьлу. Цундела хӀинца дуьйна дӀа хьегӀор ю хьуна, Нохчийчоь хьагӀор ю хьуна. Ца хьагӀош ву. Байсангур. Вай вопрос международный уровне тӀе хьаладаьлла, юха а тӀаккха, значит. Задача минимум. Дела, хӀара мила вара, Зеленский советник мила вара, хӀун яра цуьнан цӀе, постоянно выступать деш хуьлуш вац. Арестович. Арестович ву бара, хӀинца Украиница Нохчийчоь сравнить дича, где-то 34 Нохчийчоь яллал ма юй Украина. Цо бара 34 Нохчийчоьнан, оццул йолу 34 Нохчийчоь территорин хиллал ницкъ баьккхина гӀазкхаша нохчашна дуьхьал бара, селхана. Оццул хӀинца Украинан дуьхьал баьккхина болу ницкъ, оццул жима йолу Нохчийчоьнан дуьхьал баьккхина, 200, минимум 200 тысяч войскаш чохь долуша, тӀом бина цара цаьрца бара. Нохчий цхьа а дуьне тӀе гӀуттуш доцуш, цхьа а герз а доцуш. И то лара бина уьш цаьрца. ХӀинца и ала гӀерташ хӀун дара? ХӀинца оццул гӀийла болу, оццул кӀезиг болу, оццул жима йолу Нохчийчоьно оццул отпор елла йолу гӀазкхи уьш. ХӀума яц уьш бара, хӀара дуьне хӀинца мукъана а кхета мегар дара, кху хьолах боху дара цуьнан. Кхетий? На самом деле, Россия ницкъ нохчашна дӀа ма гайтиний дуьненна. И хаа, даже хӀокху дуьнено Нохчийчохь бина болу тӀомах шайна пример эцна хьа. Нохчаша цаьрца муха бина, гӀазкхаша вайца муха бина. Уьш мел чӀогӀа бу, цаьргахь мел аьтто бу, хьовсана уьш хаьа кхарна. Но вай даимна олуш дара-кх и хӀинца, вай цхьа обида я ма юй вай, всё равно, хӀу вайна гӀо ца дира там, кхечарна гӀо дира. Олу-кх вай, хӀинца а олуш ду-кх вай иза. ТӀаккха хӀо дуьнен чохь хӀора ша йолу пачхьалкх шен интерес йолуш ю. Цундела вай жима долу вай къаман тӀе а гӀоьттина, оццул йоккхий проблемаш хӀокхара шайна йийр яцара. Та цара Грузехь ца йира. А хӀинца хӀара Украина уже как стратегический объект ю-кх иза. ХӀинца Россия дӀакхаьччи, НАТО-н, цунах муха эр ду, кхерам болуш, НАТО-х хьакхаьчча, Россиян кхерам болуш. Цундела оцу тӀехь къовсабелла ма буй уьш, ткъа оцу тӀехь вай даим дуьйцуш дара-кх, и цхьана хӀуманна тӀе ма деллехь, тӀаккха массо а хӀуманах жоп доьхур ду шуна Россига. Ну, пока хан яц, яцара и хан. Ца дира Украина последний барьер ю церан. Да, хӀинца Украина тӀехь серьёзно чигделла, вот здесь они, цара мел цу Россино мел лелийна долу хӀуманна тӀехь хӀинца дуьйна дӀа жоп доьхур ду цара. Нохчийчохь динчунах доьхур ду, Грузехь динчунах доьхур ду, Сирехь динчунах доьхур ду, Украинехь динчунах доьхур ду. Да, ну ла. Жоп а доьлур ду Германино, оцу жуьгташна ма-даллара годами вайна ахча латтор ду цара. Свет, газ бесплатно хир ю вайна. Короче, шадерг дика хир ду-кх вай. Вай хьекъал царна вайна. ХӀинца оцу гӀазкхаша инзаре дукха болх бийр бу шуна всё равно, нохчий. Цара болх бийр бу шуна вай бех дан гӀерташ. ХӀуъа дина а вайна дуьнениг вайна поддержка ца яйта. Вай отделиться-м дийр ду, но гӀазкхаша ден дерг хӀун ду, вайгахь хьекъал ца хилахь. Афганистанехь хӀинца данный момент дерг дийр ду шуна цара. Цара и вай дуьйцуш долу исламский, шариатский пачхьалкх бохуш долу хӀума дуй, оцунна гӀазкхаша гӀо дийр ду шуна и кхоллийта. Деш бу уьш. Деш бу. Чтоб потом показать миру, хьовсал, хӀара нах, хӀорш кхетар болуш бац. Вайна хаа ма хаьа, вай маьрша дитина, вайга и кхоллийта дуьйлахь, вай гена девр дуй, нохчий хууш ма баций, цхьа а хӀума, цхьа ограничение йолуш бан ма баций, дӀахоьцуш ма бай. ТӀаккха вай хьалха санна расстрелаш ян а дуьйлур ду. ТӀаккха вайна керста нах шаберш цхьаъ а бу багӀа а дуьйлур ду. Вай дуьнен чохь шариат дӀакхайкхо деза ала а дуьйлур ду. И дайта гӀазкхаша гӀо дийр ду. Цара хаза преподнести ма дой и царна, хаа ма хаьа и болх бан. За эти 300 лет вайгара мохк хьабаьккхичахьана оцу гӀазкхаша хӀокху 200 шар чохь именно и ислам юкъа а кхуьйсуш, цуьнан царна использовать деш, кхин маьрша ца долуьйтуш, хӀокху дийне хьадалийна ма дуй вай. Историг хьовсал, шайна ца хууш верг. Вай маьрша довла гӀерташ, именно и радикальный нах юкъа а бовлий, юха а церан кога кӀел доьлхуш. Иштта хьадаьхкина ду вай. Вай и дуьйцу тахана, вай и сагатдеш дуьйцуш ду, вай кхоьруш дуьйцуш ду, вай маьрша довла лууш дуьйцуш ду, и дин ца дезаш дац вай. АллахӀан закон ца дезаш дац вай, но вайна ца хаьа и леладан ца хаьа вайна. И ма ю своего рода диктатура ю иза. Цхьана стагана и дин навязывать хьо дан гӀертар, это тоже диктатура ю иза. Хьуьлла Иранехь санна, хьайна шаьш дуьйцучунна реза ма ца хиллехь, хӀара динан дуьхьал ву бохуш дуй, наказывать беш нах. И вайна оьшуш дац и хӀумаш. Это нам не нужно. Цундела вай лардала деза, оцу хӀора хӀуманна тӀехь лардала деза вай. И хӀуманаш хӀунда леладо? И дуьйцуш волу стаг мила ву? И мичахь Ӏаш ву? И хӀун лелош ву? Ша долу хӀума талла деза цкъа дуьххьара и стаг ша нахала ваккхале, иза дӀасакхуьссу, церан хьехамаш дӀасакхуьссу. Мичара баьлла хьуна и хьехам, мила ву аьлча, ца хаьа, цхьа накъосто яийтинера суна. Статусе хӀиттабо уьш. И ю и вай Ӏовдалалла ю и нохчийн. Цундела вай положениега хьаьжжина лардала деза, хьовсал, тахана пример ю-кх шуна Украина хьалацийша. Цхьанна гиний шуна цара шаьш хьалаьцна волу пленныйчун етташ я къизалла еш? Ну, оцу камера хьалха. Вай ца лелира, вай ца лелира. Не, аса вообще боху, цара шайн дайш йолуш я шаьш и деш далахь камераш хьалха. Ца доккху цара хӀумаш. Со алар ца гуду. И ларло-кх уьш, кхана лар шайн тӀехь пятно ца йита. Вай а лардала деза, хӀора хӀуманна тӀехь лардала дезаш ду вай. Вай багара хьадолуш тӀехь, дуьйцуш тӀехь, леларца, массо хӀуманца аккуратно вай ларделчахьана, вай оцу гӀазкхаша просто ваьш Ӏехадайта, использовать ца дайта хьекъал хила деза-кх вай, эхь хила деза-кх вайна цаьрга ваьш Ӏехадайтича, эхь хила деза. И оцунна сагатдеш бара ас. Ваьлла шу. Байсангур, со хьоьга хӀун хатта гӀертара, Мухьаммад, ас дош ло хьоьга, цкъа хаттар дара сан Байсангуре. ХӀинца вай цхьа разделение яц-кх вайн юкъахь, Хьусайн схьа дириза вай акхарца хилча а, вукхарца хилча а, салам ло вай, диста а хуьлу вай, цхьа хӀума доцуш санна дац, лела-кх вай. ТӀаккха хӀинца оцу радикальный вайн и дин дуьйцуша, тахана хьайн цхьа правовой агӀо хьо дӀаваха гӀерташ хилча, хьуна дин ца дойзу, иза хӀун аьлла дин дика дойуш вац, олуш цхьа хӀумаш дуьйцу. Юха цхьа нах бу, Дукха хенахь дуьйна дӀа цу гӀазкхашца хилла бу уьш, гӀазкхашна юкъахь Ӏийна бу уьш, кху юкъе хьийзина бу уьш, радикальный болуш боцуш, и дин дуьйцу цара, юкъа а кхуьссу цара хӀума. Цу нахана хӀун дан деза цара, явно цаьрца хилла ву и, но хӀинца вайца ву и, вроде бы вайца ву и, Ичкери ву бохуш. ХӀинца ас, например, Кутаев олу кхуьга. Руслан Кутаев ву. Иза Радуевс цхьа канал тӀехь ас чу йиллина, гур ю-кх шуна сообщество цхьа канал. Да, да, да. Цхьа видео. Цу тӀехь къамел деш, мила вара, Радуевс боху, иза гӀазкхийн спецслужбийн агент ву. Цо ша боху, Путино бохург шега хьаалахь, ша Путино не бохург деш, а иштта давай, хьайн болх бе аьлла шена, цхьа свобода а луш, ша хьалахь, ша иштта команде юкъе а веана, ша болх бийр бу шена, свобода действия лахь дуй, ша иштта, ну, всё в составе России бохуш, къамел деш ву. И саг хӀинца ас йийшарх а чохь хьуна гина, и саг Масхадове избирательный выборш йолуш хенахь, цу юкъахь хилла ву. Короче, Аслан, со хӀинца а бохучунна тӀехь кхин кегделла ду ара шадерг а, тӀаккха цу нахана хӀун дан деза, Ас царех лаьцна сайн кхетамех дерг эр ду, тахана дуккха а вайна юкъахь хӀокху Ичкери маршо бохуш болчу нахана юкъа хьа а баьхкина лелаша, кадыровца болх бина а беш нах бу, вайна массарна буй хууш. ЦӀераш йогӀур яц вай, пока уьш хьан юххехь бу, царна шайна хаьа уьш муьлш бу. Но тахана и кадыровец хиллехь, и гӀазкхишна болх беш и валахь хиллехь, и Кутаев валахь бен вац, и мила валахь бен вац. Публично ваха а хиъна, со иштта хилла ву шуна, оцу юкъахь лелла ву шуна, и хӀума нийса дац, со галваьлла хилла, сайн нохчийн къоман къинтӀера далар доьху, со дохко ваьлла, ас тоба а дина, со хӀинца дуьйна дӀа аша тӀеэцахь, шун накъост, шун ваша ву аьлла. Цо видео йоккхий, вай цунах тешар ду. Но цхьана личностана тӀе а вахана, цуьнца цхьа къамел дина, окху юкъе хьакхетта волу стаг вуй, и вайна гӀазкхи белло хила везаш ву-кх. И къамел дан хӀун проблема ю цуьнан, иштта лицемерный а болуш, шайн вари дай дуьйна дӀа цу гӀазкхашна тӀе болх а бина болу нахана хӀун проблема ю? Со дохко ваьлла аьлла, и мы же это всё проходили. Ахьмад Кадыров, например, медресе дешна вара, муфти а хӀоттавира иза, Аслан, цо и къамел ша дерг, цо ша дерг, цара лелош дерг, цара лелийнарг, ша лелийнарг, ша хӀун лелош хилла, ша дерг вадийца дезаш ву иза. Публично. Ша дерг вадийца деза. Например, если он виновен в смертях, не, например, цхьана И виновный валахь, цо тӀаккха шен зама тӀе ма еъна, жоп лур ду-кх цунах, Аслан. Но он должен, если хьан веаний и стаг, тӀе веаний и стаг, цуьнга цхьа а хӀума ца олийча, хьа а тоьхна лело и гӀуллакх дац цхьанний, и мила валахь. Он должен сесть, сделать видеообращение нохчийн къоме. Со иштта хилла ву шуна, со оцу юкъахь вара шуна. Ас и а лелийна шуна, хӀара болх бина шуна. Уьш и болх беш бу шуна. Уьш нохчийн къоман хӀара деш бу шуна, и деш бу шуна. Ша дерг вахьа а дуьйцуш, со дохко ваьлла, ас тоба а дина, сайн къинтӀера довлар доьху аьлла, цо и къамел дан деза, чтоб нохчашна и мила ву, мила хилла а хаийта. Но когда всё будет нормально, вай маьрша а девлла, хӀума хилла, дӀанисделча, вайна в любом случае, вайна тӀаьхьадевлла лела а ца оьшу, хӀора нохчичунна хаьа хьан хӀун дина. ХӀора нохчичунна. Ца вуьйцу иза, цӀий дерг вац, иза ма ши, Ас цундела боху, цу таг хьадийца деза ша динарг, ша дерг, цо и ца дуьйцина, и а ца дуьйцуш цо, ас хӀинца ма-аллара, ша дерг хьа а дийцина, ша вер-ваккхар къайлахьой цо, и гучудер ду и хӀума, Аслан. Цунна хӀинца, хӀинца цунна раскаяться дан деза цо, деза, публично раскаяться. Да, конечно, Аслан, и раскаяться ца деш ма ву и хӀинца хӀокху юкъахь лелаш. Иштта, вац уьш, дуккха а бу цу юкъахь. Аса цундела боху, иштта ма буй уьш лелаш хӀокху юкъахь. Ас кхин цхьа хӀума эр ду дӀахазахь. Аша, шу министрш хилла долу нах дуй шу, Шу хӀокху европейский хӀокху чиновникаш, кхузахь болу нахана тӀе а оьхуш, оха йинарг ошибка яра, оха тхуна Россица Ӏийнехьара гӀоли дара бохуш, къамелаш дина долу нах дуй шу, шу шаьш гуча а девлла, шаьш дина долу къамелаш, шаьш муьлш ду, хьан а хаийтина, хӀунда дара гӀоли ду шуна. Шуна, шу в любом случае, шу муьлш ду хаьа шуна, аша и къамел хьаьнга дина а хаьа шуна, ша дерг хууш ду шуна нохчашна. Цундела шаьш муьлш ду хаийта, шаьш хӀунда дина а хаийта и къамел. Ша дерг хаийта, шун кхана лам, шун тӀехь хир ду шуна и хӀума. Цундела Кутаевс лелийнарг хууш болу нах бу. Кутаевс 10 шо а дац, Путин шена юххе хьавола аьллера соьга, ас эхь ца хеташ, цхьаннах хӀинцца дӀабоху, сайн телефон хьатоха, со хӀинцца дӀагӀур ву цунна юххе бохуш, къамел дина волу Кутаев вообще кху юкъе хӀунда ийзош ву цхьамма а? Кхин КутаевгӀаьрга ловзуьйтур бац нохчаш. Кхин хир дац и ловзарш дуй, и сердобольство юй, къинтӀера довла деза, къинхетам бан беза, вай нохчий ду, вай бусалба ду, хӀан-хӀа, дац, дац. Шайна там хуьлург лела а дина, дуьйцуш хаза дацахь, кхача дезачуьнга хи кхаьчча бусалба ца хуьлу, вай цхьа нохчий ца хуьлу. Шен ша дерг дика а долуш, ша Ӏачу хенахь, и вахьа а дилла, хьа а волий, нохчийн къоме, ша динарг, лелийнарг, ша дерг цара лелош дерг хьа а дийций. Со дохко ваьлла, ас тоба а дина, суна къинтӀера далар доьху нохчийн къоме а, олий цо видеообращение йой, тӀаккха мы посмотрим. В дальнейшем цуьнан кхидӀа цуьнан историю толлур ю нохчашна хаьа, хӀора нохчичунна хаьа шен юьртахь, кто чем дышит. И хӀумаш къайлагӀур ду моьттуш болу нах буй, бевдий, дӀалевчий Ӏаш болу нах буй, хӀораммо лур ду жоп. ХӀораммо. Каждыйчо жоп лур ду по Конституции, по закону Чеченской Республики, Ичкерии дуй, законца жоп лур ду каждыйчо. Йохучун хан хир ю, езачун люстраци йийр ю, ша дерг хир ду, кхин ловзарш хила йиш йолуш дац вайна юкъахь. Вай Ичкери йолуш, вай лидерш лелийна йолу ошибкаш кхин хила йиш йолуш яц. ТӀом баьлча, бевдда Россия дӀабахана нах хьан тӀе а балийна, уьш шайна юххе даржий дӀахӀиттина хӀумаш кхин вай леладойтур дац. Вай ду и, ас со ца вуьцу, вай нохчийн къам дуьйцу шуна ас. Хьо мила ву, и хӀара аьлла хетачунна боху шуна ас. Со вац, нохчийн къам ду. Кхин хир дац ловзарш. Пачхьалкх жёстко хила езаш ю, закон, диктатура закона хила деза. И хӀун боху? Закон тӀера налево, направо ког буй, баккхийта мегар дац цхьаьнгге. Нохчийн къоман цхьана нохчичун дог делхина оцу гӀазкхишна хьалха а ваьлла, оцу гӀазкхишна лаам беш, нохчичун дог делхина волу хӀора стага а жоп лур ду, са чуьра и валахь. ХӀора а шен чуьрани, шен юьртарани вай жоп доьхуш дӀадоьлхий, тӀаккха нийсо ялур ю вайга. И дан деза царна, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда, Байсангур. Мухьаммад, хьо вистхуьлий? Да, Дела, суна бац, вайх летар бен кхин хӀума долуш бац, и гӀазкхий кхечу кхерамах, кхечу пачхьалкхах леташ бац. Со хӀун ала гӀерта аьлча, хӀо бӀешерашкахь хьадогӀуш ду яра ямарт вайн юккъехь, ямарт хуьлуш хьабогӀуш ду. Кхечу къаьмнаш юккъера вайн юккъе хьа а бетташ, церах имамаш беш, церах вайн хьаькамаш беш, церах вайн векалш беш, хьадогӀуш ду вай къам дон. Вай къаман юккъехь нах боцуш санна. Кхетий? ТӀаккха массо а хенахь, массо а заманчохь дон, ямарт нах хилла, кхечу пачхьалкхашкахь, хӀинца просто гӀазкхий пачхьалкхаш, керста пачхьалкхаш долуш, массо а пачхьалкхашкахь ямарт хилла болу нах я чубухкуш бу пожизненно, я дон, я бойуш бу, цхьаболчарна ирх ухкуш бу, иштта хӀума ду. Иза ямарт хилла болу нах буй, а царах вай цӀандала деза аьлла хета, суна схьахьекха ас дуй, хӀинца люстраци, хӀинца керла даьлла законаш ца хаьа суна дон, вай цӀандаллалц дуй, ахь вай юкъа ийзош болу, муьлш бу ца хууш болу. И суьйли бац вай къаьсташ, иш постоянно вай кочахь бу. Кхетий, иза он Саситтинский, Маситтинский, иза он Турлава, Турлаева, гӀари кхиберш, Турловш бу, муьлш бу. Уьш вайн кочара бевлла болуш нах бац, уьш доккха хӀума ду иза дона. И ала лууш вара со, тӀаккха вай хӀара мажлис лелош еш болчу хьо шариӀат чикаш дуй. Уьш, соьга хаьттича, масала дона, ДжовхӀарна тӀевеана бахара, Мак Мухьаммад дона, дагавогӀу хир, цхьаболчарна дагавогӀу хила там бу иза. Иштта исламский университетана иштта автоматаш езара, цхьа 20 автомат езара аьлла, аьлча дона. Исламский университетан автомат, цхьа гӀо чу ваха а вина, суьлхьанаш, суьлхьанаш, суьлхьанаш элира бача кхарс. Цунна дайна исламский институт шаьш дона, исламский шайн дона дин лелош, шайн маьждигаш лелош, шайн дона Ӏамал еш дона, нийса шайн дона, шайн дин лелош, ийчхьа бовлуш бу, хӀокху юккъе ца гӀерташ дона. И аьлла хета суна соьга хаьттича дона. Вайн нохчийн къам оцу гӀазкхашна дуьхьал леттачу хенахь, массо а хенахь а, хӀинца вай Нохчийчу оцу гӀазкхаша мел эскар лаьррина аьлча, 32 дивизии, и от 11 тысяч до 17 тысяч ю иза количество одной дивизии. 32 дивизии чу хаьхкина цара вайна. Средний 15 тысяч. ЛадугӀу, тӀаккха юха вайн хӀун иза дона, Нохчийчохь массо а хенахь ах миллион эскар хилла. Паччахьаш болчу хенахь а, дона, Николай хенахь. Оцу хенахь а, амма единственное, туркошна дуьхьал, русско-турецкая война, царна дуьхьал, туркошна дуьхьал 300 эзар стаг бен ца хилла гӀазкхий дона. Цаьрца боьдуш тӀом болуш Нохчийчохь 500 эзар стаг хилла церан дона, чу вале Нохчийчохь. Кхетий шу? Ас бохург ду аьлча, вайх летар бен кхин дона хӀума долуш, вайх чекхбевлча, тӀаккха нах хуьлуш шех олий дона. Иштта, мила бу церан, хӀун иза дона, хан тоьхна волу стаг а вай Нохчийчу бахкуш хилла, ша болу и поэташ дона, паччахьна дона, реза воцуш, цхьа хӀума даьлча дона, Сибрех вогӀуьйту меттала дона, Нохчийчу бахкуьйтуш хилла. ТӀаккха юха иштта хӀуманаш ду, оцунах вай массо а хенахь вайх летар бен кхин хӀума долуш бац и нах, цунах ас стен даладо аьлча, вайх иштта дона, вайх лата кечлуш буй те аьлла, цунах дона, шек ваьлла а дара ас дуьйцург дона. Иза цхьа жимма истори юккъера цхьа цу ма дала аш дона, элира ас дона, къинтӀера довлаш дона. Со аьлла велира шун долчу эркер ду аш. Цхьаннех леттачохь бац, хӀинца дӀадаьлла ду цаьрца дерг. ХӀинца хӀаллакбийр болуш бу уьш Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дуьнено уже хӀаллакбан юьхьарлаьцна болу дуккха ненаш хӀинца де тӀе кхаьчча, дӀа окончательно дӀадоккхур долуш ду цаьрца дерг. Масийтта да а хила, е а яла дӀаяла езаш ю иза. И дӀаер а ю Дала мукъалахь. Хьал северный къаьмнаш, кхидолу къаьмнаш, Татарстан, Матарстан, уьш массо а ду, Кавказ, шайга шай-шай цӀа дӀайса е а яла дӀасаяьлла юьсур ю. Иза догӀур долуш ду иза Дала мукъалахь. Даггара долу, уьш цӀа а ца хилла царниг. Вай ойла йора ас долу. Вай дуьхьал уггар диканаш харжа а хаьржина, массо а ярташкахь, массо а меттехь дуьхьал гӀарабевлла диканаш, цӀена нах харжа а хаьржина, цӀена дуьхьал дика, нийса дӀагӀур йолуш, уггар хьалха суд дуьхьал кхолла еза вай. Хьаькам верг, тракторист верг, со, например, тракторист, шофер ву со. Оцу шен дӀабахьа безаш болу некъа тӀера галваьлча, и мел лакхара хьаькам велахь, и шофер, и шен цхьатерра дуьхьал сацор волуш дуй? Иштта оха дуьхьал строгий суд кхолла еза уггар хьалха, тӀаккха бен дуьхьал кхидӀа дерг дӀанисдалур дац аьлла хета суна дуьхьал. И суд самый чӀогӀа важный орган ю иза государстве дуьхьал дуй? И суд кхолла еза, и суд чӀогӀа ларъян езаш ю оцу халкъо дуьхьал. Да, бакъ ду и. ИбрахӀим, хьо вистхуьлий, куьг айдина ИбрахӀим. Хьо веларий, Сулим? Аш хӀинца дуьйцу шуна, цхьа жимма тӀетоха вал со, хезаш ма ву со, вуй? Хезаш ву, хезаш ву, дийца. Вайна хӀинца хӀуъу дина, вайна дезарг хӀун ду вай къоман? Миротворческий ницкъ а беза вайн. Аша вай кху чохь дуьйцуш ду иза даиман. Протекторат еза вайн, международный, западный. Иштта оцу тӀехь вай юьйцучул судебная система, кхин шадерг воссоздать дан, восстановить дан, Дала мукъалахь, вот и направление ю кху вайн. ДӀаяхьа езаш. И кху чохь вай, и цхьа хьехош долу хӀума, хӀинца ойла еш, Ӏийна-кх со, оцу Украинера хьал дац, цуьнга а хьоьжуш. И паччахьалкхе баха Ӏен болу нах буй, церан иштта, цхьа, иштта атта ца хуьлу и вай санна, цхьа, хӀинца цхьа, как крысы с тонущего корабля олуш, цхьа хӀума ду-кх иштта нах бовдучу хенахь, иза дика ца хуьлу, ша йолу паччахьалкхе шайга вахьа а кхуьуш. И паччахьалкхе просто Ӏама дезаш ду къам а, даха. Оцу паччахьалкхе, и шен паччахьалкхе ларъян. ХӀинца оцу украинчу кегий нах, догӀу, до 60 ду церан, иштта мел ду, ца хаьа суна иза билггал. Делахь иштта возраст ю-кх церан, чуьра ара ца бовлича, дац? Махкара. Зударий а, бер, махкара ца бовлича. Зударий а, бераш а уьш дӀа арадовлича ду. ТӀаккха хӀора чиновник вац, шена дика долуш хенахь, шен зарплата долуш хенахь, шен паргӀат вехаш хенахь, кхечарел привилегиш йолуш Ӏаш хенахь, оцу заманчохь ша ма Ӏара, хӀинца оцу махкан хало тӀе еача, тӀом тӀе беача, мукъадахка санна, цхьана дӀа а иккхина ваха а вахана, цхьана Ӏуьрг чу дӀа а лечкъаш, цӀахь хӀун аьлла цӀенош дагор дуй, сан хӀун аьллинарг дийр дуй бохуш, иштта а ца деш, гӀарчӀ аьлла, дӀабоьлху нах. Ша ю бохуш йолу паччахьалкхе иштта дӀачекхбовлу нах дуй, цхьа, цундела дац, цхьа фурр аьлла, дӀасабевдда иштта оцу тӀера. Дехьа-сехьа кхийсабелла. Юха цхьана Ӏуьрг чу ваха а хевшина, иштта цу чуьра хьа а луьйш дац, цхьа хӀуманаш ала а гӀерташ кхин. Цундела иштта цхьа паччахьалкхе хила ма-деззара, иштта хуьлуш ду иза. ХӀора жима стаг, хӀора къонах, шаверг цхьа муха а, шен мохк а ларбан безаш хуьлу. Шен чиновник верг, кхин верг шен болх бан безаш хуьлу иза, дехьа ваьллехь, сехьа ваьллехь, шен территори покинуть я, короче, оцу хьал тӀе иза ваьллехь а. Иштта шен оцу паччахьалкхица долу хӀума кхидӀа дӀакхехьа дезаш ду. ЮьстагӀ ваьлла, цхьана иштта дехьа-сехьа ваьлла, дехьа бевлларш ма вообще дуьйцур дац. МостагӀчуьнгахь дехьа кхийсабелларш. Иштта ша долу хӀума, и вай ца леладар, и проблема, оцу паччахьалкхе чохь дукха ца дахар ду вай. Даха ца дитар, цунах ца Ӏамар, ца кхиий вай, дац, иштта хила ма-деззара. Да, да, институташ создать ца Институташ, да, иштта чӀагӀъелла, дуккха а заман чохь керла хьал тӀекхуьуш йолу поколени сразу цу чохь хьала а кхуьуш. Ну, вай цхьа преимущество ю, иштта, дуьнен чохь вай аренца иштта чуьра арабевлла болу нах бац, церан хьалакхуьуш болу доьзалш, царна Ӏема иза муха хуьлу. Ю бохуш йолу паччахьалкхашкахь муха лела и санна долу Ӏедал, и ша долу и хӀума. Дала мукъалахь, иштта вай а дӀанислур ду и. И шадерг, и муха а хилчи, даиман вай ца дитинарг, вай дуьтур доцург и гӀаьскхи бу. ХӀинца и Ӏожалла герга яхана ю оцу паччахьалкхе, оцу хьалхавелла йолу, и оцу боьхамаши. Дала эша бойла уьш иштта, Дала хӀаллакбойла уьш. Дала мукъалахь. Цунах иштта Украинех, цунах бахьана дела, вай а иштта. Вай паччахьалкхе юхаерза, вай мохк юхаберза, вай адам чу са да, цхьа кхане хила, иштта цхьа беха ваха а, дӀанислур ду вай, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхьа беркате йойла. Амин, амин. Дела реза хуьлда, ИбрахӀим. Нисбо. Так, вай хӀара стрим тӀаккха дӀаерза мегар ду аьлла хета суна, шуна хӀун аьлла хета? Дика хир ду, дӀаерзо еза. 3 сахьт герга къамел ди вай. Дала беркате войла болх шуна массарна а, Дела реза хуьлда сагатдарна, окхунна бала кхачарна. Дикка хьекъале къамел хилла кхунах, дуккха а хӀума дийца аша пайдехь. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Амин. Амин. Дела реза. Декъал йойла массеран, Дала диканиг дойла вай. Шу буьйса декъал, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Кхаьнна тӀехь. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Стрим йийр ю вай. Ва алейкум ассалам. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъал йойла массеран. Всё будет Ичкерия, кӀентий, шек дӀа ма довла. Да, да.